Llan tesɛa problème de son dès le démarrage. Iwa, nfiɣ-t-id. Azul, ansuf yes-wen, ansuf yes-went ɣer srid-akini seg Tizi Wezzu, srid neɣ micro ouvert neɣ asawaḍ ilelli, anda ad neqqim yid-wen tikkelt nniḍen ass-akini, bac ad d-nawi kra isallen icudden ɣer temɛict-nneɣ dakini di tmurt n Leqbayel, di Tizi Wezzu, tamdint n Tizi Wezzu, la capitale du Djurdjura, neɣ di tmurt n Leqbayel, i tmurt n Lezzayer. S lferḥ d ameqqran i d-uɣaleɣ i tikkelt nniḍen akken ad d-nawi kra isallen u kra diɣenni leqdicat, ladɣa wid icudden ɣer terbaɛt n ddabex uḍar ilemẓiyen inaddalen n Leqbayel, la Jeunesse Sportive de Kabylie. Donc, neqqel-d ass-akini diɣen, newwi-d aṭas isallen i d-nḥawec sya u sya, newwi-ten-id akken ad ten-teẓrem. Llan leḥwayeǧ i ma ur teẓram ara, ur ten-tessnem ara, neɣ ur tesɛam ara ttawil, neɣ ur tettkonsultim ara, ur tesɛam ara internet, neɣ yeswiɛin-nni bac ad tkonsultim akkit kul ḥaǧa. Nekni d waki d ccɣel-nneɣ, nettḥawac-d, njemmeɛ-d sya u sya bac ad wen-id-nawi isallen sya u sya, anda ad teslem ayen ur teẓrim, ayen ur d-tafem ara deg les journaux, imahat ad ten-id-tafem ɣur-neɣ dakini di tedwilt-akini. Ihi, tikkelt nniḍen nniɣ-awen s lferḥ d ameqqran i d-uɣaleɣ bac ad nwalit, ad nqeṣṣret ɣef wayakini, ɣef ayen i d-illan ass-akini dakini di lwilaya n Tizi Wezzu, i tmurt n Leqbayel, di tmurt n Lezzayer. Ur ẓriɣ ara ma tebɣam ad nebdut ɣef wayen i d-iḍerrun di tudrin, ma tebɣam ad nebdut ɣef ayen yeɛnan tarbaɛt ilemẓiyen inaddalen n Leqbayel neɣ la JSK. D acu d amaynut di la JSK? Ad nebdu s la JSK. Amaynut di la JSK, aṭas n wawal i d-yellan ɣef yiwen manager général ara d-tawi la JSK, umi qqaren Mustapha Maza, yettwassen ladɣa di Lmuludya n Lezzayer. Donc, yeffeɣ-d yisem-is di tɣamsa sya u sya, di tɣamsa, la presse, donc wwin-d awal fell-as, nnan-ak xlaṣ, ad t-id-awin, c'est officiel, ɛla ḥsab ayen d-yefka netta les déclarations-ines, yenna-yas aql-i bdiɣ lxedma, xas mazal ur stenyaɣ ara le contrat. Donc, Mustapha Maza, yellan yettwassen surtout, yella di Lmuludya n Lezzayer, ad d-yerzu ɣer la JSK bac ad yeṭṭef le poste-agi n manager général. D acu kan, s wudem unṣib ur d-yeffiɣ walu di Fer à cheval. Fer à cheval d amkan anda yella le siège n la JSK, un siège modeste i d-iṣebḥen i la nouvelle ville, temdint n Tizi Wezzu. Donc, ulac d acu i d-yeffɣen dinna. Acu d ssebba? Acu d ssebba? C'est que la page Facebook n JSK teḥbes, ur d-yeffiɣ walu deg wass n 2 ɣuct ɣef 5:11 dqayeq. Le dernier post i d-ssufɣen s wudem unṣib dinna di la page Facebook-agi i s tettcommuniquer la JSK, teḥbes s yiwen n lexbar anda d-tenna joyeux anniversaire n la JSK, axaṭer ass-nni i d ass i d-yewweḍ useggas wis 73 i d-tennulfa la JSK. Deg wass-nni ur d-yeffiɣ walu ɣef la JSK, ɣef wayen d-iḍerrun sya u sya. Lweqt ideg niqal nettwali aṭas n leḥwayeǧ i d-yettilin. Ad d-iniɣ kan, wid ara d-yessawalen ad ṣebren ciṭuḥ, mbeɛd ad asen-nsemḥes. Llan wid ara d-yessawalen, akka i d-yessawal tura dihina yiwen, ad s-nini ad yeṣber ciṭuḥ. Aya ma nqeddem-d akkit, aya ma nqeddem-d d acu d-nettawi, twalam, il m'a perturbé, yessawal-d, mačči d lweqt i ara d-yessiwel, ad yerju arma nfuk la présentation akini, umbeɛd ad d-yessiwel, wa s-nessiwel ma yebɣa ad as-nessiwel. Donc, d wakini i d amaynut, yeɛni, tella lhedra. Rziɣ ass-akini armi d axxam, armi d le Fer à cheval, ar uxxam unṣib n la JSK, ufiɣ-d Nassim Ben Abderrahman, DG n la JSK, mecɣul s waṭas, yenna-d ur zmireɣ ad k-id-iniɣ walu. Wiyiḍ diɣenni, ulac d acu ara d-inin. Donc, neqqel-d syin bredouille, akken qqaren, Crif Mellal ur t-nufi ara. Donc, neqqel-d, ulac wi ara d-yinin awal. Amer d lebɣi, ḥedd les responsables n la JSK ma yebɣa ad d-intervenir en direct, dakini yezmer ad d-yessiwel, asawaḍ ar ɣur-neɣ, neɣ uṭṭun n l'émission akini 07 72 13 88 88. Bɣan ad d-ssiwlen, ad ɣ-id-xebbren ar wanda wwḍent tlufa, les billets, la vente des billets, nnan-ak nnefs n 18000 les billets neɣ les tickets ukeččum ɣer wennar n l'unité magazine di Bgayet, ad nzen azekka dakini deg unnar umenzu n novembre, ad ɣ-d-inin ɣef acḥal ssaɛa, anwa les guichets, acḥal les guichets ara ifetḥen, acḥal ara sservin, yiwen ma yeprézenti dinna, est-ce que yezmer ad d-yawi sin, neɣ tlata, neɣ rebɛa, acḥal, ma limité neɣ xaṭi, bac ad awin akkit yimdanen. Donc, ma d abina, ma ara ɣ-id-yessiwel wabɛaḍ, nekni tiswiɛin ad nessiwel, ur ɣ-id-ttarran ara, ya mecɣulit, ya ur sɛan ara Facebook, sɛan ara Viber, ya kul yiwen d acu. Donc, neḍmeɛ, ma yella wi bɣan ad aɣ-id-yessiwel, ad aɣ-id-yessefhem, ama d la communication n la JSK, ama d wiyiḍ, ma zemren ad d-awin awal di l'émission akini, ur ken-id-sfehmen kunwi s les supporters n la JSK, xaṭer l'émission akini, c'est surtout pour les supporters n la JSK. Ihi, akkagi, normalement, azekka, ihi, ad yebdu uznuzu les tickets ɣer ukeččum ar wennar n l'unité maghrébine di Bgayet, anda ara d-tili temlilit gar la JSK akked terbaɛt Lmerrix n Sudan ɣef 8 n yiḍ. Ssuma n utiki 50000 neɣ 500 idinaren, 500 dinars. Donc, ma tebɣam, donc, ad yi-tejjem ciṭuḥ, parce que llan wid, nekk ẓriɣ, llan wid i ɣ-id-yettabaɛen, ur ssinen ara taqbaylit, nnan-iyi-t-id, xedmen-d les remarques, nnan-d ilaq ad ɣ-id-tesfehmem ciṭuḥ s trumit bac ad nẓer d acu i d-theddrem. Donc, je reprends en français. Qu'est-ce qu'il y a de nouveau à la JSK aujourd'hui ? Il y a l'annonce non officielle de l'arrivée de monsieur Mustapha Maza à la JSK comme manager général. Seulement, ce n'est pas officiel. Ce n'est pas officiel. On n'a pas réussi à obtenir une confirmation auprès d'un responsable de la JSK. Et on n'a pas également pu avoir cette confirmation via les médias de la JSK, dont notamment la page Facebook de la JSK qui reste bloquée depuis le 2 août à 17h11 minutes, depuis qu'il y a eu un message, donc un post intitulé Joyeux anniversaire. C'était le 73e anniversaire de la fondation de la JSK ou de la création de la JSK. Donc, on n'a pas pu confirmer. On espère qu'un responsable, on souhaite qu'un responsable lié à la JSK puisse réagir ici en direct s'il veut. Nous l'accueillons avec joie, avec honneur, s'il nous appelle pour nous préciser toutes ces choses, et surtout nous indiquer comment va se dérouler la rencontre de Béjaïa contre El Merrikh soudanais. Donc, notamment la vente des tickets demain au stade 1er novembre de Tizi Ouzou. Normalement, cette vente devrait intervenir pour l'équivalent de 9000 billets sur 9000 tickets ou billets sur les 18 000 imprimés. C'est une déclaration donc qui a été faite lors d'une conférence de presse récente ici au Fer à Cheval, où est le siège de la JSK. Donc, on souhaite qu'un responsable puisse réagir, puisse appeler s'il veut s'exprimer ici via notre canal. Nous sommes en direct, il y a beaucoup de gens qui nous suivent. Nous sommes en direct, voilà. Donc, par respect à ce public, si quelqu'un peut nous renseigner. Moi, j'ai été aujourd'hui, en milieu de matinée, j'étais passé par les environs du siège de la JSK. Je me suis rendu au siège où j'ai trouvé le DG, le directeur général de la JSK, monsieur Nassim Ben Abderrahmane, très occupé au téléphone, en recevant du courrier, et cetera. Donc, on a trouvé d'autres responsables, la même chose, ils étaient affairés, mais on n'a pas pu obtenir quoi que ce soit, sinon de nous renvoyer à monsieur Chérif Mellal, le président de la JSK, mais malheureusement, il était absent lorsque on était sur place. Donc, voilà ce que je présente l'essentiel de ce que nous débattrons pendant cette émission, si vous le voulez bien. Donc, ad uɣaleɣ ɣer teqbaylit, ɣer tutlayt-nneɣ, anda ad d-iniɣ kan, imahat ad kemmleɣ daymen deg wayen yeɛnan la communication neɣ taywant akken s-qqaren. Donc, ad d-iniɣ kan llant les pages Facebook yettabaɛen la JSK, sɛant, lḥaqiqa llant kra sɛant un double intérêt u d ɛalit, ɛalit, yeɛni ad t-id-iniɣ honnêtement. D acu le double intérêt-agi? Tamezwarut, elles informent, même si tikwal ttdésinforment, ttakent-d tiswiɛin lexbarat ur ṣeḥḥan ara, c'est mauvais, ilaq ad corrigent iman-nsent, ilaq ad ttakent lexbarat iṣeḥḥan, ma ṣeḥḥa lexbar, efk-it-id, ma ulac ur t-id-ttak ara, neɣ efk-it-id au conditionnel. Parce qu'il y a un truc, la presse, c'est qu'on peut donner une information au conditionnel, bac ur nɣelleḍ ara le public. Donc, nniɣ-d les pages-agi-nni, c'est pas uniquement diɣen l'information i xeddment. Ndécouvri-d belli kra n les pages xeddment un vrai travail d'organisation des supporters, notamment les déplacements. Les déplacements. Donc, les administrateurs de ces pages, ils font un travail titanesque lors des déplacements. Comment ils reçoivent des messages, ils s'organisent pour louer des bus, des fourgons, et cetera, pour se déplacer avec la JSK aux quatre coins du pays, là où il y a bien sûr le championnat, là où il y a des matchs de la JSK. Voilà, donc sɛant les pages-agi-nni, d acu i xeddment, c'est que ttakent-d isallen, ttakent-d isallen, mi diɣenni ttɛawanent aṭas, ladɣa les supporters, bac ad déplacin sya u sya. D les administrateurs n les pages-agi-nni, d'après akken t-id-nefhem, i yettorganizin, i d-ikerrun les fourgons, i d-ikerrun ttawilat bac ad déplacin, u diɣenni d tagnit anda llan kra diɣenni, d tagnit anda d-ttawin llebsat akkit les t-shirts, la JSK, leḥwayeǧ akk i yettabaɛen la JSK, zzuzuyen-ten, il y a un commerce derrière quand même. Donc, voilà, certaines pages Facebook, donc, lxedma-nsen, c'est pas uniquement, amek i s-qqaren, de l'information, les commentaires, il y a autre chose derrière. Voilà, donc, la JSK, nettkemmil isallen n la JSK, voilà, ma nezmer ad d-nuɣal diɣenni ɣer la commission de discipline, neɣ la commission de recours, anda ad yili, donc j'ai pas confirmé, ad yili Mass Crif Mellal ass-agi iɛedda i la commission de recours akini, anda imsebɣiyen n la JSK, neɣ les supporters de la JSK, ttmennin ma yella, ttmennin ad kksen les sanctions-nni i xedmen ama i Crif Mellal, ama la JSK, ladɣa les 3 points-nni ara s-kksen i la JSK uqbel ad tebdu championnat, tinna ilaq ad truḥ, ur ilaq ara ad d-tili tinna. Voilà, donc, normalement iɛedda, tura nerju waḥed n 48 heures à 3 jours neɣ 4 jours, ad d-ibin d acu i d-décidi la commission de recours akini. Voilà, d acu nniḍen, nesla kan yebɣa-d yiwen n lexbar ass-akini, Mulud Ɛibud yerza ɣer tama n yiɣil n Tsedda di tama Ibudraren, ɛla ḥsab akken i ɣ-d-yewweḍ lexbar akini, ça reste à confirmer. Akken teẓram, imḍebbren n la JSK, mačči yiwet n lxedma i d-yeɣlin f iqerray-nsen, c'est pour ça il faut être indulgent, ticki i twalam yellan kra iɛekkiren sya u sya, axaṭer, akken t-id-yenna Ɛibud, ur teẓram d anda nelḥa, anda ma neṭṭes neɣ ala, ma nečča neɣ ala, teslam-as-id d acu i d-yenna. Donc, ass-akini, Mass Ɛibud yerza ar taddart n Yiɣil n Tsedda, anda d-ttwaɛerḍen imḍebbren n la JSK. Donc, d netta, ɛla ḥsab akken t-nesla, akken nesla lexbar-agi, d netta i imettlen la JSK ɣer wemkan. Iɣil n Tsedda tezga-d d taddart i d-yezgan di tama Ibudraren, donc i tɣiwant Ibudraren. D acu nniḍen, ɣef ma neqqim kan di le sport, le sport, imahat, d la déclaration-agi i d-yexdem weɣlif ilemẓiyen d waddal, neɣ le ministre de la jeunesse et des sports, ɛla ḥsab akken i t-id-nesla, yenna-yak akka d asawen Lezzayer, imi ara tceyyeɛ, wid ara tceyyeɛ ad d-ikkin i les compétitions internationales, ya d wid izemren ad d-awin les médailles neɣ les coupes neɣ uwamara. D acu i tettwalim i tayakini? Ula d tagi tzemrem ad d-tawim awal fell-as, tzemrem ad d-tessiwlem, ad d-tinim d acu i tettwalim deg wayakini, la déclaration-agi d-yexdem Mass Bernawi ass-agi, yiwet la conférence de presse, yenna-yak axaṭer nceggeɛ, ttruḥun kra n leɛbad, ttekkin ur d-ttawin, d aḥewwes i ttḥewwisen, en quelque sorte. Yenna-yak ayakini ilaq ad ifak, parce que tamurt tuḥwaǧ idrimen, tuḥwaǧ idrimen, ur tettḍeyyiɛ ara kan idrimen, ma yella ur zmiren ara ad d-awin des prix, des médailles neɣ des coupes, uwamara ad ruḥen ad d-ikkin. D wakini, donc, i d isallen i bɣiɣ ad ten-id-awiɣ ɣef la JSK. Mazal ad d-nuɣal ɣef, ad d-nuɣal diɣenni ɣef isallen nniḍen, d'information générale, d acu iḍerrun, d acu i d-iḍerrun dakini Tizi Wezzu, i tmurt n Leqbayel, ama d ayen yeɛnan les incendies, ama d ayen yeɛnan kra iɣeblan akkagi, ad d-nuɣal ɣur-sen, qqimet yid-neɣ kan akka. Tura ad nebdu s usiwel, wid i d-isawalen, yessawel-aɣ-id zgelli Maǧid, ad s-nsel dɣa i Maǧid, ad s-nsiwel d nekkni, yessawel-d uqbel, yessawel-d, meɛna atan yezwar-d, anwa i d-yezwaren? Allô? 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 Allô, lɛeslama. Axir a Dda Muḥ. Xir, lɛeslama-k, aniwa? Nurdin si Normandie. Nurdin si la Normandie. A Nurdin, ad d-iniɣ kan une précision bac ad teẓrem akkit. Chaque fois ara d-tessiwleḍ, ma iɛǧeb-as 100 iberdan neɣ 200, chaque fois k-in-qqareɣ aniwa. Teẓriḍ acuɣef? Oui. C'est parce que nekk xas ẓriɣ nekkini, ilaq ad ẓren yimdanen anwi d-issawalen. Ṣṣeḥ, ṣṣeḥ. Tfehmeḍ amek? Donc, chaque fois, ḥader, ḥader ad tzeɛfeḍ, a sin amek akka acḥal akka ssawaleɣ-as, ur yecfi ara fell-i, et cetera. Tamezwarut, la mémoire txuṣṣ cwiya. Honnêtement, tis snat, l'émission ilaq ad tleḥḥu akka. Imi ara d-yessiwel yiwen, ilaq ad nẓer anwi d-yessawlen, ansa d-yessawel. Hada ma kan. Ncekker deg mliḥ, yeɛṭik ṣṣeḥḥa ɣef uxeddim-agi txeddmeḍ. Ncekker, mačči d ana, ma d ana zɛef, ṣafi terwi. Akka, nniɣ-as balak ad as, llan wid yettcecḥen, c'est normal, hein, sinon, amek akka ssawleɣ-as, ayen, tella kečč a Nurdin, deg winna tila Normandie, yella Ɛli. Aql-ik ṣṣbeḥ tbeddeḍ dinna, deg uɣalatan, nekkni d-aɣ-d 10 dqayeq neɣ 5 dqayeq, ad yesteɛfu. Non, yeɛni bac ad k-iniɣ cfiɣ fell-ak, telliḍ keččini, yella Ɛli, yella Normandie, twulfem tessawalem, mais chaque fois ad wen-qqareɣ anwi d-issawlen, ansa d-issawel. Voilà. Normal, normal. Ala, ɛeslama-k. Yesselmek. Amek i tettiliḍ? Ça va? Wala, ça va, lḥemdullah, aql-aɣ. Lḥemdullah. Iḥma lḥal ass-agi di tmurt? Iḥma, mazal iḥma, mazal. Mais mačči, yenqes ciṭuḥ. Yenqes ciṭuḥ. Voilà. Bɣiɣ kan ad d-iniɣ, sliɣ thedreḍ ɣef la page officielle la JSK. Oui, oui. Ad teqqareḍ depuis le 2 août. Ana d ass-agi, la formation directe, ana d ass-agi uɣalen uxeddim ass-agi. Nekk walaɣ la page Facebook la JSK, mazal il n'y a rien. Uqbel ad bduɣ l'émission, hein. Annoncer-d lbiɛ n les billets uzekka. Iba tura ihi tt-id-annoncer. Tura i tt-id-annoncer. Parce que uqbel, ah, voilà, voilà, voilà. Tura i tt-id-annoncer. Teẓriḍ ɣef acḥal i tt-id-annoncer? Il y a une heure. Ay si lweqt-nni i ttheggiɣ bac ad xedmeɣ l'émission, imir i tt-id-annoncer. Voilà. Voilà. Effectivement, annoncer la vente des tickets. Effectivement, annoncer waḥed n ssaɛa yakini. Donc, ɣef 8:30 imir nekk i ttheggiɣ l'émission, donc ceɣleɣ d wayen nniḍen. Donc, yenna-k la vente des tickets pour le match JSK El Merrikh se fera demain mardi, Tizi Ouzou, stade du 1er novembre, porte C et B, à partir de 15 heures. D acu nniḍen i d-nnan? Voilà, di Bgayet, di stade l'Unité Maghrébine, à partir de 10 heures. Voilà, donc teslam d ɣef acḥal azekka, dagi Tizi Ouzou, ad zzenzen les tickets di tewwurt C et B, ad bdun ɣef lewhi n 3 n tmeddit, ma di Bgayet ad bdun di stade l'Unité Maghrébine ɣef 10, uzal 10, i tlemmast n tṣebḥit. Voilà, au milieu de matinée. Tanemmirt-ik, tanemmirt-ik imi i d-terriḍ lwelha i wayakini. Merci beaucoup, Nurdin. Voilà. D acu ara ɣ-d-tiniḍ? Ncallah, ttmenniɣ ad tekkseḍ la sanction-agi mellal, ad nɛeddi ɣer drapeau-agi, ncallah. Ncallah. Ad nerju. Moralement bien, wass lmatch-agi, wass n lǧemɛa, ncallah. Oui. Dagi nettmenni. Voilà, ncallah. Ncallah, ncallah, lǧemɛa nerbeḥ. Ncallah. Ad truḥeḍ neɣ xaṭi? Tbeɛdeḍ? Aql-aɣ Fransa, ur nezmir ara. Ad yeɣli 850 euros. Provoquer-ak-id, nniɣ-ak est-ce que ad truḥeḍ? Bɣiɣ ad nesɛeddi deg imawlan, acḥal ay tt-sɛeddaɣ ɣer tmurt. Voilà. 850 euros. Nɛas Allah, mi yubri. Acḥal yewwḍen? Wallah, 850. Wagi waḥed 3 jours ayagi. Amek yewwḍen 850, acuɣef? Beẓẓa, akken asen-keččin ayɣer. C'est officiel, ar Air Algérie 850. Wallah, wallah, Dda Muḥ, 850 euros. Tura, ad s-fkeɣ 400, je suis sûr. D lehbal tagi, acu ɣef akkagi, c'est pas normal. Ah, c'est pas, c'est de l'exploitation, hein. Akka, tamurt-nni. Ncallah, ncallah ad tseggem u xlaṣ. Ncallah, ncallah ad d-ifk Rebbi, ad d-ifk Rebbi leṣlaḥ u xlaṣ, hada ma kan. 850 euros. Acḥal normalement yeswa ubillet ussan nniḍen, deg waggur nniḍen, akka le mois de mars, ayen. Wagi ma iḥma, mi s le mois de janvier, neɣ ma tebra, 250, wagi ma iḥma. 250, hein? 200, 250 euros. Ugad a Rebbi. Ma tura ssawḍent ar 850. Leɛǧeb, la, d leɛǧeb. 900. Ḥeqq Rebbi d leɛǧeb. On parle de droit. Twaliḍ kan. C'est-à-dire, la spéculation, neɣ d acu-tt? Ça fait longtemps, ixelleṣ 500 euros, i t-ixelleṣ. Yani acḥal i yezmer i d-yuɣ? Ba, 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 c'est malheureux. Zeɛma yuɣ-t-id zik lḥal, yuɣ-t-id waḥed 3 mois gaz, i t-id-yuɣ, ad ixelleṣ 500 euros i t-ixelleṣ. Eh, ad yili Rebbi yid-wen. Voilà, d acu ara wen-d-iniɣ. Ad Amek tebɣiḍ ad d-taseḍ a Dda? Bien sûr, bien sûr. Fehmeɣ-k. Di lɛad lḥerb ǧam qad wala lmatch. Ya, mi 850 euros d-uḥan ka tmurt n kini. Ba, bezzaf. Aṭas milyun, ya ḥbib. Oui, oui. Bezzaf, 17 milyun. Asmi yekteb, ncallah. Ncallah, ncallah. Ncallah ad d-tili talwit, ad d-taweḍ talwit. D ass-is ad d-taweḍ. D ass-is. Ncallah, ad tqeɛɛed tmurt-nneɣ, ncallah. Ncallah, d ayen i nettmenni, a Nurdin. Ncallah. Waki, ma k-ǧǧiɣ akken. Tanemmirt-ik, aya, merci. Aya, merci. Oui, absolument. Asmi s-bḍa-k ad d-yas lḥaǧ i leɛnaya. Oui, oui, ruḥ. Acu yeḍran tameddit-agi, isem-is Nouvelle Ville, wala isem-is, Tura d isem-is lgaz fell-as. Tura d-awiɣ fell-as, tura d-awiɣ fell-as. Ur bɣiɣ ara ad d-bduɣ yes, bac ad nqelleq akk i taynat. Tura akka ciṭuḥ ad d-awiɣ fell-as, ad d-awiɣ akk ɣef leḥwayeǧ-agi-nni. Voilà. Tura d Ncallah, ncallah. Voilà. Bon courage, bonsoir. Ah, bah, ṣaḥa, merci. Tanemmirt-ik, tanemmirt-ik. Tanemmirt a Nurdin. Aya, beslama, ṣaḥa, beslama, beslama, beslama a Nurdin. Voilà. Donc, voilà, yessawel-d nniɣ-awen uqbel Maǧid. Ass-nni Maǧid, umbeɛd ad d-nuɣal, ad d-nawi ɣef kra n lexbarat sya u sya, anda ayen yeɛnan ayakini, donc, ass-agi leɛfu Rebbi, rebɛa yemdanen, rebɛa yemdanen di tama n Wennar Amellal, ɛla ǧal le gaz monoxyde. Allô, lɛeslama-k a Maǧid. Lɛeslama a Maǧid. Allô. Ad k-id-selleɣ a Maǧid. Azul, lɛeslama-k. Wallah, ça va, i kečči, ça va? Ah, ben, lɛeslama-k, amek? D acu ara ɣ-d-tiniḍ? A Maǧid, a Maǧid, eǧǧ-iyi kan ad d-fakeɣ lexbar-agi-nni, umbeɛd ad d-uɣaleɣ ɣur-k. Voilà. Ihi, nniɣ-awen, yewweḍ-d lexbar tameddit-agi-nni, tewwi-t-id lḥaqiqa Radyu n Tizi Uzzu, anda d-tenna belli rebɛa yemdanen, yiwen umɣar, ma nezmer ad s-nsemmi d amɣar, 62 n lesnin di leɛmer-is, snat n yessi-s, yiwet 22, tayeḍ 11 n lesnin, akked yiwen mmi-s, ad yili d mmi-s, 13 n lesnin di leɛmer-is, wwḍen leɛfu Rebbi, yenɣa-ten le monoxyde de carbone di lotissement Touat, di tama-agi-nni n Unnar Amellal, di temdint tajdiṭ n Tizi Uzzu. Ad ten-iṛḥem Rebbi, u ad d-ifk ṣṣber i yimawlan-is. Axir ad tettarem, ilaq ad tettarem ddehn-nwen ɣef temsal-agi-nni, le gaz, ilaq ad tesvérifiim mi ara truḥem ad teṭṭsem, axaṭer d yiwen n lhemm ineqq en silence, en silence ineqq lɛebad, ayama ufan-ten yimdanen asphyxiés par le gaz-agi, monoxyde de carbone, yuɛer s waṭas, voilà, ad iṛḥem Rebbi, wi k-yebɣan leɛfu Rebbi, u ad d-ifk ṣṣber i yimawlan-nsen. Asawaḍ ɣur-k, a Maǧid. Nniɣ-ak ad taweḍ ɣur-k, d acu i tebɣiḍ ad ɣ-t-id-tiniḍ ass-agi? Acu lexbarat-agi yellan-agi ur tt-nesli ara? Nniɣ-ak-id, ass-akini yeffeɣ-d yiwen n lexbar, wwḍen rebɛa yemdanen di tama-yakini n la Nouvelle Ville, deg unnar amellal, lotissement Touat, rebɛa yemdanen, yiwen umɣar 62 di leɛmer-is, snat yessi-s, 22 akked 11 lesnin, akked yiwen mmi-s, 13 lesnin, yenɣa-ten deg monoxyde de carbone, le gaz, voilà. Ad ten-yerḥem Rebbi. Anɛam? Anɛam? Le gaz, le gaz. Ur k-in-selleɣ ara mliḥ a Maǧid, waqila anda telliḍ akka, c'est pas ça, hein? Akka c'est mieux, voilà. Azekka ad commencin les tickets ɣef 3 tmeddit, ma tebɣiḍ ad truḥeḍ ad d-taɣeḍ atiki. Mais waqila ad d-iɛeddi lmatch i la télévision, hein? Et voilà. هذه هي. Voilà, ad twalim i télévision. Voilà, هذه هي. Ula d nekk ad t-waliɣ i télévision. Eh bien sûr, ur zmireɣ ad ruḥeɣ i ma zgayt akkit, nekkni tura ilaq ad nettḥadar iman-nneɣ. Voilà. Eh oui, ilaq ad nettḥadar. D amek i qqaren? Tessneḍ yiwen n lemtel? Ad k-id-iniɣ yiwen n lemtel. Qqaren-ak lxuf issazal imɣaren. Eh oui. Bien sûr. Obligé. Amek? Yeḥma, la, yeḥma lḥal. Yeḥma. Mazal yeḥma. Voilà. Tanemmirt-ik. Merci, merci a Maǧid imi d-tekkaḍ yid-neɣ. Ncallah. Ncallah, tant que nezmer ad t-nxeddem, kkes aɣbel, kkes aɣbel, tant que zemreɣ ad xedmeɣ, ad xedmeɣ. Voilà. Ncallah, ncallah, tanemmirt-ik. Aya, beslama, beslama a Maǧid. Maǧid di Lpari i d-yekkan yid-neɣ, voilà. Tzemrem ad d-tessiwlem ula d kunwi, wi bɣan ad d-yekki, ar 07 72 13 88 88, ad d-tawim akkit ɣef temsal-agi. Voilà, d aman waqila. Allô, allô. Allô, azul a Dda Muḥend. Azul a Amal, Amal si Lyon, ɛeslama-m. Ça va? Allah yesselmek, ça va yakk? Wellah, ça va, lḥemdullah, i kemmi ça va akkit? Ça va, ça va, lḥemdullah. Voilà, bɣiɣ ad d-iniɣ, voilà, la famille-nni d-nniḍ akken akk temmut, ad yazen Rebbi ṣṣber i Ncallah, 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 ad d-ifk Ncallah, amkan-nsen di lǧennet, ncallah, ya Rebbi. Ncallah, ad d-ifk ṣṣber akkit i yimawlan akkit, ama d wiki, ama d wiyiḍ nniḍen. Voilà. Dayen, yura, amek dayen ma ad d-taweḍ, tewweḍ-d, wa d lgaz, wa d times, wa d iɣmi kan akka d times, mi d-tewweḍ lmut, ṣawi zemren ad tt-yerr. Absolument, absolument. D acu ilaq ad ttḥadaren yimdanen iman-nsen cwiya? Le monoxyde de carbone, aki yuɛer. Yuɛer. Bien sûr, c'est des microbes, hein. Ineqq, ineqq s tsusmi. Ad yeṭṭes bnadem, ad yeṭṭes bnadem, ad idewwex cwiya, ad idewwex, umbeɛd ad s-tkupi la respiration, ad s-tewwet ar leɛqel-is, ad s-tewwet ar wul-is, ni vu ni connu. Voilà. Wallah, nekkini pas teḍra a Dda Muḥend, mi lliɣ di tmurt. Rriɣ aman ad ḥmun, en même temps nniɣ-as ad d-rebḥeɣ lḥuman. Ami ukiɣ d'un côté, d'un seul coup, ḥulfaɣ-d iman-iw, ça va pas, yakk aqerruy-iw yuɣal annect-ilat. Iḥun Rebbi, iwwi Rebbi f ṣṣwab, ɣawleɣ, lliɣ tawwurt, ssufɣeɣ-d akk arraw-iw ɣer berra. Bien sûr. Sinon, wallahi lɛaḍim, ar nemmet yakk. Bien sûr, bien sûr, il faut faire attention. Il faut faire. Voilà, tura nekkini serseɣ aman f lgaz-nni, kamufliɣ-t. C'est des microbes-nni la d-yetteffɣen. Absolument. Mais c'est, il faut. Voilà. Ḥun Rebbi, am akka, ɣezzif leɛmur-nneɣ. Absolument, absolument. Voilà. Akka. Voilà, du coup, voilà, je t'ai appelé juste pour, Merci. Ma tella twacult-nsen, ad sen-yazen Rebbi ṣṣber, ncallah. Ncallah, ncallah. Et puis, ad sen-nini un bon courage i JSK, en espérant bien régler le public. Absolument. Tanemmirt. Voilà. Merci, c'est gentil. C'est gentil d'avoir appelé. Merci, Amal. Avec plaisir, avec plaisir. Tanemmirt. Aya, ruḥ d wayeḍ, Amal. Tanemmirt-im. Merci beaucoup. Voilà, donc, asawaḍ ɣur-wen, nettkemmil. Aql-aɣ dakini, srid seg Tizi Wezzu, xas la qualité de l'image, balak ur teɛǧib ara neɣ ayen, mi nettawi-d isallen sya u sya ɣef wayen i d-yettilin dakini ɣur-neɣ di tmurt n Leqbayel, di tmurt n Lezzayer. Ad iniɣ akka, ad smektiɣ, neɣ surfet-iyi, balak bɣiɣ un message un peu personnel, surfet-iyi, anwa i d-yessawalen? Allô? Allô, lɛeslama. Allô? Allô, lɛeslama. Azul a Dda Belqam. Azul, aniwa? Allô? Anwa i d-yessawalen? Tiliḍ, tazmert-ik? Ça va, lḥemdullah. Amek, anwa kečč, anwa, aniɣ-id anwa, ansa d-tessawaleḍ? Arǧu kan, ad k-id-waliɣ mliḥ. Ça va, Dda Belqam? Lɛeslama-k, ansa d-tessawaleḍ? La, teḥliḍ cwiya, ça va, triḥeḍ? Ça va, ça va, riḥeɣ. Ini-aɣ-id, ǧaweb-iyi-d. Tselleḍ-iyi-d neɣ xaṭi? Ah, selleɣ-ak très bien, 5 sur 5. Eh ben, très bien. Ini-aɣ-id anwa keččini, ansa d-tessawaleḍ? Tselleḍ-iyi-d? Ah, selleɣ-ak-id. Ah, ya, très bien, nekk d Caɛban. Caɛban, lɛeslama-k a Caɛban. Ansa akken i d-tessawaleḍ a Caɛban? Ça va cwiya, Dda Belqam? Wallah, ça va, lḥemdullah. Ansa d-tessawaleḍ a Caɛban? Ah, si tmurt-agi n lxareǧ, si lɣerba. Anwa amkan? Ah, lxareǧ meqqren. Di Kanada, di Kanada. Di Kanada. Anwa amkan di Kanada? Ah, di Ontario. L'Ontario. Eh, twalaḍ tura. Exactement, di Toronto. Toronto. Ah oui, Toronto. Qwan Leqbayel dinna? Qwan Leqbayel-nneɣ dinna? Ah, dagi qwin ara aṭas di Toronto. Ah oui, hein. C'est, yeɛni aṭas n Québec, di Montréal, dinna. Icba-d Rebbi, c'est anglophone dinna, Toronto. Ah, dagi anglophone. Tella ciṭṭaḥ n trumit, maca aṭas, cwiya kan. Oui, oui, oui. Eh ben, ça va, tufam iman-nwen dinna, ça va, c'est bien. Akken yebɣa Rebbi, ça va, aql-aɣ, ça va. Aṭas i yettruḥ ɣer dinna, aṭas i yettruḥ ɣer dinna. Lliɣ deg winat, di Québec. Ar dagi mačči ddeqs ayagi, waḥed 3 mois ayagi akken i lliɣ dagi. Oui, mais le Canada, aṭas i yettruḥ ɣer dinna. Ma waḥed 7 ans ayagi tura, exactement. Eh, Allah ibarek, c'est bien. Hada lɛali. Donc, twulfeḍ tura le Canada, la vie du Canada, et cetera. Twulfeḍ kan, amek ihi. Qqaren-ak le savoir s'adapter est une chance. Absolument. D awal lɛali. Toujours, il faut savoir comment s'adapter. Oui, oui. Truḥeḍ, ilaq d win i d amkan-ik, neɣ ala? Oui, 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 d awal lɛali, il faut. Mačči am Fistoni. Fistoni yewweḍ-d kan, yebɣa ad yuɣal, yegguma yakk ad yadapti. Yebɣa ad yuɣal. Amar yebɣa ad s-neqqar Dadda Fiston, c'est tout. Hada ma kan. D ṣṣber ciṭuḥ. Tura teṭṭfer deg-s. Voilà. Ah oui, bien sûr. Ah oui. Surtout la menace-nni, la menace-nni n 6 mois de salaire. Tinna s tefk tiyita. Tinna s tefk tiyita. Ulac lhedra. Ah, sûr. Non, tura walaɣ iḍelli l'article di Lheddaf, ɣriɣ deg l'internet, Lheddaf akked compétition. Xedmen-as l'interview i Mellal. D as-iqqar, teɣriḍ ara l'interview-nni? Cfiɣ ara. Wala ma ɣriɣ-tt, ur tt-ɣriɣ ara, wala ma ɣriɣ-tt. Tsemma d as-iqqar, c'est-à-dire, as-iqqar, il a commis une erreur grave. Oui, bien sûr. En fait, déjà, il a avisé la FIFA. En plus, daɣen, le fait, as-iqqar, il a oublié belli la JSK tettxelliṣ kan 10 mois, tettxelliṣ ara 12 mois. As-iqqar, il a perçu le paiement-ines entièrement. As-iqqar, yewwi les 2 mois, mazal, as-iqqar, ur yettalas ara 2 mois nniḍen. Oui. Parce que, as-iqqar, JSK tettxelliṣ ara 12 mois. Tettxelliṣ kan 2 mois. Oui, oui, oui. 10 mois. Oui, oui. Donc les 2 mois, il y a rien de ça. Ça, c'est d'autant plus, c'est un abandon de poste. Absolument. Parce que yeqqim ara ad ikemmel juillet, c'est absent. Oui, oui. C'est un abandon de poste, absolument. Absolument, d ṣṣeḥ. Am ur izad ara uqcic-nni, ad k-d-iniɣ tidet. Il n'a pas apporté un plus. D acu ara k-id-iniɣ? Wallah, on peut pas dire ça, yeɛni, mais il n'est pas exceptionnel. D ayen nezmer ad t-id-nini. Ah, ouais, les joueurs de, c'est-à-dire, Ileɛɛeb, ileɛɛeb, il est dangereux, mais il n'est pas exceptionnel. Nekk ad k-id-iniɣ anwa i d lɛeb. Ur yesɛi aucun danger. Les joueurs, ad tsawi JSK am Demba, am Koulibaly, am, par exemple, am Ebossé, wigad-nni, oui, ils ont apporté la touche-nsen, quand même, ils ont contribué au titre de la JSK. Teẓriḍ anwa yellan, compétition africaine. Gar-as akked Učči. Yiwen ur izad ara. Am win tagi isem-is akka, Fiston-agi qwan, qwan am netta di la Kabylie. Non, mais meḥsub. Llan les joueurs xir-is. Meḥsub akkagi. Mais gar-as akked Učči, Učči, il était plus dangereux que lui. Non, non, même Učči, il était vraiment un joueur meḥsub qualifié, de très bonne qualité, ur yettblisi ara akken, parce que walaɣ lmatch-nni nekkini. Walaɣ lmatch-nni. Et c'est une blessure bête, parce qu'il a raté beaucoup de buts, il a raté un but face à face. En fait, pour compenser le but-nni i raté, yexdem une erreur, yebɣa, parce qu'il a raté un but. Oui, oui. Le but-nni i raté. Juste derrière l'action-nni, yexdem, iruḥ yekcem deg upanneau-nni, walaɣ lmatch-nni. Oui, oui, oui. Yekcem zdat-neɣ, zdat-neɣ. Ur yettblisi ara akken. Zdat-i akk, yella ara akka zdat-i i twalaɣ imi d-yekcem lpanneau-nni. C'est malheureux. Pardon, parce que psychologiquement, il a raté un but irratable. Oui, oui. C'est un but, yeɛni, des bois ouverts. Ur izad ara Učči-nni, ma Učči-nni ur izad ara. Non, la Učči xaṭi, wala ad k-id-iniɣ ṣṣeḥ. Nekk, je l'ai surveillé, muqel, a Caɛban, a Caɛban. Je l'ai surveillé. C'est un joueur, teẓriḍ acu ur d-yettawi ara, ur d-yettuqam ara. Yettmobilizi tiswiɛin trois défenseurs ad s-ttezzin. Trois défenseurs. Ça permet aux autres, ama ḥricen, ad d-awin. C'est ça. Bṣeḥ, ad d-tebqa muqel. Melmi i iruḥ Učči-nni? Iruḥ 5 journées avant la clôture du championnat, neɣ ala? Oui, oui. Kter, kter, 7. Zeɛma ad k-d-iniɣ, yebda kan la phase retour kan yeblisi. Oui, oui. I din i d-tewwi la JSK aṭas les matchs. Din i terbeḥ, asmi terbeḥ contre Saoura ulac-it, asmi terbeḥ les matchs i terbeḥ akk ulac-it, ula tagi Učči-agi. Iruḥ-d kan itett, d učči kan i yessen, d aya i yettawin iṣurdiyen. La, yelɛeb, yelɛeb quand même. Nekk walaɣ-t yelɛeb bien. Enfin. Tura mkul yiwen amek, ur ilab ara aṭas, ilab le début-nni, ur yewjid ara, asmi yewjed yeblisi, donc on peut pas dire yewjed. Yessen neɣ ur yessin ara. Absolument. Ula lukan d-iwalan yeẓwa, tura ur ttlačin ara, mačči d la blessure ɣef ḍeggra. Oui. Les dirigeants, lukan d-iwalan belli c'est un joueur i ilaqen i JSK, ad t-dawin, ils vont investir fell-as, ad t-dawin, lukan ad t-ceggɛen à l'étranger. Ad t-ǧǧen, mais puisque walan-t ur izad ara, c'est un joueur ordinaire. Enfin, c'est un point de vue, hein. C'est l'Afrique. C'est l'Afrique, ad txellṣeḍ en euro neɣ en dollar. Elle doit donner un rendement. Mačči kan, fehmeḍ? Absolument. Am nekkni les joueurs neɣ yettruḥun à l'Europe. Ma iruḥ à l'Europe, ur yettruḥ ara kan akka bac ad iruḥ. Ma iruḥ, ilaq ad d-yawi amkan-is. Ah oui, bien sûr. Les joueurs akk i iruḥen si l'Algérie, am Majer, ɣas ur tḥemmleḍ ara Majer-nni, am Majer, am Sayed, par exemple, aṭas i yellan. Absolument. D awal lɛali. À l'Europe, ma ur d-yewwi ara amkan-is, c'est pas la peine. Absolument. Ad yili un joueur de qualité. Absolument. D awal lɛali. Amek ihi, yella kra n ujdid daɣen, neɣ ulac? Ah, il fallait ad tesleḍ, newwi-d ajdid depuis le début de l'émission. Ilaq ad tesleḍ le début de l'émission. Wallah, kini ẓriɣ nnuba-agi nekk walfeɣ-tt. Alors, wallah, lliɣ juste ḥebseɣ bac ad d-ɛemreɣ cwiya l'essence, mbeɛd nniɣ-as, wallah, ara rǧu ad as-ssiwleɣ, ad muqleɣ Dda Belqam, ma yella en ligne, yella ak-d-ssawaleɣ, ak-d-ssawaleɣ, armi trefdeḍ. Ihi, voilà, hadi hiya. Lmuhim, akkagi. D acu, d acu ass-agi i d-newwi, l'essentiel pour la JSK. Heddren, illa lehdur, rien d'officiel, belli Mustafa Maza, yellan di Lmuludiya, ad d-iruḥ à la JSK comme manager général. Wagi, wagi? Mustafa Maza, i s-qqaren. Il paraît c'est un expert, c'est un expert pour les joueurs, et cetera, voilà. Il paraît, bon, akka, son titre, akkagi. Donc, ad d-iruḥ waqila la JSK, ad yexdem comme manager général. Netta ara yejjiran les joueurs, akkit. Voilà. Newwi-d diɣenni ɣef les billets. Anɛam? Les managers-nni i yellan, am Doudan, par exemple. C'est un manager Doudan, neɣ ala? Isem-is winna Caro. Ah, tura, a Caɛban. Semmeḥ-iyi, semmeḥ-iyi. Ayakini tura, c'est un choix de la direction, bɣan akkagi, donc ça les regarde. C'est un choix, mais les supporters ad fehmen, wigad i iḥemmlen JSK, ad ẓren d acu iḍerrun, d annect-agi, d ayagi kan. Tura, voilà, nekkini wwiɣ-d lexbar, c'est tout, wwiɣ-d asali, voilà. Mi ara tebnuḍ axxam, mi ara tebnuḍ un château, un gratte-ciel. Oui, oui. Ur tettruḥuḍ ara ad tebduḍ directement, ad txedmeḍ les vitres-nni, neɣ ad txedmeḍ, ad tebduḍ si la charpente. Tettxemmimeḍ les gouttières, ad txedmeḍ la tuile, ad txedmeḍ, avant ad tekfuḍ la carcasse-nni irkelli. Fehmeḍ? Ma d bâtir une équipe. Oui. Ur nbeddu ara, c'est les grands managers, mačči d beddun. Bâtir une équipe, ilaq d'abord ad tesɛuḍ les joueurs, centre de formation, c'est une bonne chose. Absolument. Par exemple, am l'entraîneur, chaque 3 mois tbeddleḍ l'entraîneur, 5 mois tbeddleḍ l'entraîneur. Non, mačči akken xeddmen les équipes. Ad tbeddleḍ akk les joueurs. Bon, wagi, yeɛni, c'est entre parenthèses. Xaṭer lukan tura l'entraîneur-agi d-yewwi. Ncallah ad terbeḥ, yeɛni, contre, ncallah ad terbeḥ contre Lmerrix-agi, neɣ acu. Oui, oui. Lukan, la iqedder, lukan ad texser, neɣ lukan texdem match-nni di Tizi Wezzu, ad taweḍ ar dinna, ad texser. Armi-as ad perturber irkelli. Ad texser deux matchs n championnat. L'entraîneur-nni iban belli ad iruḥ, ad yedémissionner. Yezmer lḥal, bien sûr. Ncallah ur d-taweḍ ara. Axzu cciṭan, axzu cciṭan. Ncallah ur d-tḍerru ara, tixer. Tanemmirt-ik a Caɛban. Tanemmirt-ik. Les spéculations akka. Tanemmirt-ik. Oui. Ad d-tettakeḍ les informations f la Kabylie. Ara ayen kan d-tettakeḍ ara Buzgan-inek kan ad d-tettakeḍ. Acu ur d-tettakeḍ ara f les régions nniḍen, les informations, les événements, les... Non, parce que... Acu ur d-teqqareḍ ara, yani, melmi xedmen la fête des bijoux. Eh ben, ass-agi heggaɣ-tt-id, ata, twalaḍ, ad tettɣawaleḍ kan. Eh ben, tura heggaɣ-tt-id takini, la fête des bijoux, ad tili At Yenni, donc, normalement, ad tili le 15 et le 18, waqila, hein, rajid kan, rajid, la fête du bijou, heggaɣ-tt-id ad tt-id-iniɣ. La fête du bijou, le 17, le 17. Mačči mi d ayen kan i k-d-nniɣ akka. Eh, non. Juste une remarque. Mais nekkini, semḥ-as. C'est en fonction des informations i d-yetteffɣen sya u sya, jemɛeɣ-tent-id, ttawiɣ-awen-tent-id, sdukkuleɣ-tent-id ar dakini. La fête du bijou, c'est le 17 et 18. Voilà. Afud igerrzen. Tanemmirt-ik, merci. Qqim ad tsemḥeḍ di l'émission, ad twaliḍ aṭas i d-nsawi. Aya, qqim d wayeḍ, a Caɛban. Tanemmirt-ik. Voilà. Tura ma tebɣam ad d-nuɣal ass-a dɣa ɣer winat, atan Caɛban yenna-yaɣ-id ur d-nsawi ara. Azekka, azekka s taɣuct, voilà. Atan Ɛmiruc yessawal-d. Azul Ɛmiruc. Allô? Oui. Azul Ɛmiruc. Ça va, Damo? Wallah, ça va, lḥemdullah. Ǧǧi-yi kan ad d-awiɣ kra n lexbarat akka ad d-uɣaleɣ ɣur-k. Ah, yerbeḥ, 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 a Damo, yerbeḥ. Qqim kan en ligne, ya, qqim en ligne. Donc, ad nqar, puisque ad d-nawi f lexbarat isallen akini icudden ar les fêtes, les festivals i d-yettilin, newwi-ten-id déjà, mais yella wayen yellan d ajdid, tamezwarut azekka, s taɣuct ad d-yili yiwet tegnit neɣ yiwen wahil anda ad s-rren ad s-rren tajmilt i unaẓur, ad t-yerḥem Rebbi, Ḥalli Ɛli, di tama n At Buɣerdan. Donc, l'association Tiregwa ara d-iheggin leqdic-agi-nni, ahil usmekti-ines u diɣenni tejmilt ara s-rren ad yebdu ɣef 9 n ṣṣbeḥ di lakul tamenzut neɣ école primaire n Ayt Ḥiǧa. Mbeɛd ad d-yili usrusu tmuqint ijeǧǧigen akked uṭraḥ ɣef ṛṛuḥ-is zdat uẓekka-ines. Mbeɛd ad d-yili l'inauguration n la statue, xedmen une statue n Ɛli Ḥali, donc, la maison de jeunes, la maison de jeunes neɣ dinna deg winnat. Lmuhim ad xedmen la statue-agi ad tt-inaugurin. Mbeɛd ad d-yili une exposition, témoignage, et cetera. Ma tameddit, deg yiḍ ɣef 10 n yiḍ, ad d-yili yiwen gala artistique, bla ccek ad d-rzun aṭas inaẓuren, ncallah, nettmenni ad d-rzun aṭas inaẓuren akken ad d-smektin Ɛli Ḥali i yecnan surtout taɣect-nni yeǧǧa-yi-d Jedda Bernus, voilà, yesɛan lmeɛna aṭas, u tesɛa taɣect-agi-nni azal meqqren. Imi i d-yenna dɣa Caɛban, yenna-d ur ɣ-id-tewwiḍ ara ɣef la fête du bijou, la fête du bijou neɣ At Yenni, ad d-tili ass n 17 akked 18 deg At Yenni, donc tzemrem ad terzum ar dinna bac ad d-twalim la fête du bijou, ma ad d-taɣem ayennat, yella yiwen kan, surfet-iyi kan dakini, surfet-iyi, yella yiwen yekcem-aɣ-id ar dakini, ixeddem-d des messages i Top Chat, donc yettbluki-d ayennat, kkseɣ-t, ḥebseɣ-t, bac il va pas créer une zizanie dakini. Ad kemmleɣ i tfaskiwin, donc, ass-agi normalement ad tili tebda tfaska n uḥeddad, ma nezmer ad s-nsemmi akka, di taddart Iɛiṭusen di Buzgan, ad tkemmel azekka, donc ad tkemmel azekka 6 ɣuct, umbeɛd ad d-tili, donc, tfaska diɣenni ubernus, dɣa ubernus, ass n 8 akked 9 ɣuct di taddart n Ḥura, dima di tɣiwant n Buzgan. Ass n 9 d le match n JSK contre Lmerrix, diɣenni ad d-yili usensi n Beẓru n Ṭhur, ur neẓri ara ma d anta taddart, ma d Zubgan, neɣ d At Ɛebdellah, neɣ d At Ɛettu ara ixedmen asensi tikkelt-akini, donc, ad alin ar Weẓru n Ṭhur, anda yettili-d uficṭi dinna, voilà, smektayen-d leɛwayed n zik. Ad d-tili tfaska diɣenni n tzizwa akked tamemt di taddart n Buḥriq, ass n 15 alamma d ass n 18 ɣuct. Deg At Wizgan, taddart n At Wizgan, ad d-tili tejmilt i umeɣras Muḥend Uyidir Ḥemmac, ass n 16 ɣuct. Donc, d wikini i d les activités i d-itteddun, ad fakkeɣ kan imahat s unaẓur Ɛellawa ara ixedmen yiwen uɛeẓẓar s ccna neɣ un gala, ass n 23 di l'esplanade n Port Uẓeffun ɣef 8 n yiḍ. Donc, ass n 23 ɣuct, ma tebɣam ad truḥem, ad tḥeḍrem, ad twalim Ɛellawa, ad d-yecnu dinna, akeččum ɣer lgala-yakini, 500 idinaren i yiwen. Mazal ad d-nawi ɣef wayen nniḍen, meɛna ad nɛeddit ɣer Ɛmiruc, ad s-d-nsel d acu i ɣ-id-yewwi Ɛmiruc. Lɛeslama-k a Ɛmiruc. Azul fell-ak a Dda Muḥ. Amek i tettiliḍ, ça va? Wallah, ça va, kečči ça va? Amek i tettiliḍ? Anɛam? Ala, amek i tettiliḍ? Ça va? Ur k-in-selleɣ ara mliḥ, ha? Ẓriɣ ara d acu i k-yuɣen, la, la. Ah, wa xaṭi, xaṭi, parce que, Aw, ilaq ad teqqimeḍ deg yiwen umkan, yettkupi ṣṣut-ik. Eh, tura yettkupi neɣ yettkupi ara? Tura akken i ça va, mais ma tettḥerrikeḍ akkit, yettkupi, donc ur k-in-nfehhem ara. Ah, maɛlic, tura, ça va tura? Ça va, tura akkenni ça va, c'est très bien. Ah, neɣ imi tenniḍ, lɛuquba n waqila kksen-as timellal. Ncallah, ncallah, mazal ur d-teffiɣ ara s wudem unṣib, donc ur neẓri ara. Voilà. Ah, waqila 48 tura waqila. Ah, bah, très bien. Ncallah ad tt-kksen. Ah, neɣ lmatch-agi ma yebɣa Rebbi ad t-id-nerbeḥ. 3-0. 3-0, hein, direct. Ah, direct, a Dda Mu. Eh ben, très bien. Atan yelhan i JSK. Akken ma d Leqbayel ad ferḥen, la Kabylie ad tefreḥ merra. Absolument, ncallah. Ad tefreḥ merra. Ncallah, d ayen i nettmenni. Ah, amek i problème n fiston, amek? Mazal ur tefra ara. Attan l'affaire tetteddu. Ah, waqila argaz-nni, waqila yuɣal d acikur fell-aneɣ. Oui, oui. Allah yuɣal. La, d ṣṣeḥ. Yebɣa ad iccufer fell-aneɣ. Ah, ad yuɣal ɣef iman-is, wallah, ala ma t-ixelṣ ɣlayet, wallah. Eh, absolument. Wallah, ala ma t-ixelṣ ɣlayet. Amek, 6 mois d'avance, yeɛqub Rebbi. Eh oui. Amer kan. Wallah, ma d fell-as. Acu mačči. Amer, amer. Ur d-necqa ara deg isawlen. A win ḥemmlen iṣurdiyen iberkanen. Ah, oui, ah, mačči ḥaǧa nutni, ha? Ana ḥemmlen iṣurdiyen. Ah, yella wi iḥemmlen iṣurdiyen? Ah, waxaṭi, ma ḥemmleḍ iṣurdiyen, mačči akken i xeddmen medden, a Dda Mu. Enfin. Ah, lmuhim, akka ǧǧak lehna, ya Rebbi ad terbeḥ JSK. Ncallah. Ah, ad ferḥen la Kabylie, ad tferḥeḍ keččini, ay tɛettbeḍ, ad tɣelṭeḍ, a Dda Mu. Ncallah, ncallah. Tanemmirt-ik a Ɛmiruc. Akka ǧǧak lehna. Aya, ruḥ d wayeḍ, ruḥ d wayeḍ. Tanemmirt-ik, merci mi d-tessawleḍ. Voilà. Tanemmirt-ik. Aya, beslama. Uqbel kan ad nkemmel, ad yi-teǧǧem ad d-iniɣ kan un petit message personnel. A wi d-isawalen. Allô? Allô? Allô, allô? Allô? Allô, lɛeslama. Azul. Azul, anwa i d-isawalen? Massinissa di Paris. Massinissa di Lpari, lɛeslama-k a Massinissa. Ça va? Wallah, ça va kan, Rebbi kečč ur k-yuɣ wara, labas? Aql-aɣ, aql-aɣ, on se maintient. Ah, alhamdulillah, sidi. Voilà. Aṣun tazmert kan, d ayagi. Bien sûr, bien sûr, tazmert tini d ṣṣeḥ. Yak ṣṣeḥ d lehna, d ayagi kan. Absolument. Absolument. Dugga, dugga. D awal lɛali. Amin. Amek akka, anda akka lɛeben akka ilmeẓyen akka n Leqbayel akka, di Bgayet waqil, non? Di Bgayet, ih. Di Bgayet ara lɛeben. JSK, Cabiba. Voilà. Ba tleɛɛeb nnif am yesqaren zik. Walu ur fehmeɣ ara kuma d Cabiba neɣ d Labiba neɣ la Maẓrayt. Lestad-nni n Tizi Uzzu, a Mimu, amek? Mani, anda i d-iban ara lexbar-is? Winna ruḥ ay aɛrab ar tafsut. Voilà, non? Voilà. Ah, ouais, ouais. Am les projets, quoi. Pour le moment, hein, ulac idrimen. Ulac idrimen. Ulac, ulac, dinna normalement deux stades, ay akka yekfun dinna. Si 2010, Ɛibadallah, si 2010, normalement, d la ville kamel ara bnun lukan d lebɣi. Oui, oui. 2010, lɣaci ɛawden tamurt complet. La Turquie tɛawed, en 15 ans, tɛawed. Bien sûr. Ils se sont reconstruits. 10 ans, stade ur nezmir ara ad t-nekfu. Asma, mais ala jidad, ad nehder kan tid, a Massinissa, ad nehder tid n ṣṣeḥ. Akka? Nekkini, personnellement, bɣiɣ ad zerbeɣ kra n yirden, n yigran, igran-nneɣ. Bɣiɣ ad ten-zerbeɣ. Ttqellibeɣ ɣef ixeddamen ur ufiɣ ara. Ça fait 3 ans. Ça fait 3 ans ur d-ufiɣ ara ixeddamen bac ad xedmeɣ des clôtures. Yeɛni, pour dire, teẓriḍ acuɣef? ixeddamen n ṣṣeḥ n tmurt-agi-nni, ruḥen akk, xeddmen akk i berra, xeddmen akk, ufan-d imekwan di Kanada, di Fransa, dihin, dihin. Tfehmeḍ amek? Donc tamurt texla ixeddamen. Tura nekkni dagi-nni llan ixeddamen, mi ttxeyyiren, ad ixeyyer ad ak-yini, efk-iyi amkan u gardien, agent de sécurité, efk-iyi amkan u chauffeur, un chauffeur de fourgon, de taxi, de véhicule. Ur qebblen ara lexdam nniḍen. Llant donc ccarikat dagi, ẓriɣ acu ɣef i d-wwin les Chinois. Wwin-d les Chinois parce qu'il y a pas de main d'œuvre. Ah, il y a un problème de main d'œuvre. Après, tura, je pense, dinna le stade-nni quand même, isem-is amek s-qqaren, il y avait les Turcs, waqil, non? Ih, d les Turcs i t-ixeddmen. Et la main d'œuvre, c'était la main d'œuvre locale, non? Non, c'est une main d'œuvre turque. Ruḥ ɣer dinna. On a fait des visites avec le président de l'APW, c'est des Turcs. Les Turcs i ixeddmen kullec. Nekkni ẓriɣ d acu, anda ara d-tafeḍ les Algériens? Ad ten-id-tafeḍ d iɛessasen à l'entrée le chantier. C'est tout. Bien sûr, ad tafeḍ les parcs, les parkings, yeɛni, Et voilà. Dernièrement, ruḥeɣ dernièrement, dqiqa kan agi yeqqar 10000. Ini-as tura, ini-as ula d lxir, kima lukan i t-id, ini-as ula d lxir, ad yuɣal s lexlaṣ. Wallah. Et oui, c'est la facilité. Akka, c'est la facilité, exactement. Le gain facile. C'est le. Dinna, semḥ-iyi, a Mimo, dinna, wa, les projets-nni, dinna, cukkeɣ aṭas n lxaluṭ i yellan dinna, mačči kan la main d'œuvre, il y a eu ddeqs d lḥikayat, de tout le système, ɛla kulli ḥal. Voilà, absolument. Akka, ad d-ifk Rebbi lehna, inchallah. Inchallah. Isem-is, tesqeɛd deg teswiɛt dagi, amek qqaren. Absolument. Tanemmirt-ik, merci mi d-tsawleḍ, a Masinassa. Aya, au plaisir. Amek qqaren, ma, ɛla kulli ḥal, je vais rebondir sur un autre point vite fait, wallah, dans la journée, là, mais ça veut dire, sur lequel, yeɛni, il y a un problème, hein, ça veut dire, kiki tura, wallah, ma yekcem ɛla kulli ḥal dans un autre sujet, kiki, même aql-ik di Rryaḍ et tout ça, di ddabex, meɛna, lliɣ semḥ-as ṛṛadyu-nni Tizi Uzzu, la qrib rẓiɣ tilifun. Lliɣ ṭumubil, rriɣ zeɛma ṛṛadyu Tizi Uzzu. Qrib rẓiɣ tilifun, wallah lɛaḍim. Wwin-d ẓẓuɣer-nni, wwin as-neqqar, am akken, si, un discours contradictoire ɣef les revendications du peuple. C'est incroyable. Di leɛnaya, di leɛnaya. La brosse, la brosse métallique. La brosse chiotte métallique. Maɛlic, maɛlic. Tanemmirt-ik a Masinisa. Maɛlic. I leɛnaya-k, nḥemmel-iten ṣṣḥab. Tanemmirt, merci. Merci, merci Masinisa, ad d-isawlen di Fransa. Tanemmirt-ik imi d-tekkaḍ yid-neɣ. Ṛṛadyu n Tizi Uzzu sɛan des équipes ixeddmen mliḥ. Allô? Fransa. Ala, slama a Murad. Amek d kečč? Ça va? Allô? Ah, ça commence, ça commence, Murad, daymen sawalen-ak-id, ttuqamen-ak-id. Voilà, ça coupe. Chaque fois ara d-isiwel Murad, ah, il faut s'attendre à un petit problème. C'est un problème technique. Dɣa kan ad d-iniɣ, uqbel ad d-yuɣal Murad, atan yekkupi, atan yekkupi chaque fois. Voilà. Allô? Wa Muḥend Sali, ẓriɣ ayen akka. D acu anda ẓriɣ, tettkupiḍ, tettɛawadeḍ, tettuqameḍ. Voilà. Semḥ-iyi kan a Murad, semḥ-iyi. Sɛiɣ un message personnel à faire passer. Akka. Naɛam. Umbeɛd ad d-uɣaleɣ ɣur-k. Bɣiɣ kan un message personnel, bɣiɣ ad t-adressiɣ i Louis, i Louis, Louis. Donc, bɣiɣ ad as-iniɣ, ma yella wamek, ad terzuḍ ɣer la messagerie-inek, donc la messagerie, parce que sɛiɣ un message personnel qui vous est adressé, Voilà, ilaq ad terzuḍ ɣer la messagerie-nni, ẓriɣ tettabaɛem-aɣ-id, donc ad terzuḍ ɣer yahoo.fr, la messagerie, anda ad tafeḍ un message dinna qui vous concerne, donc voilà. Nettkemmil, donc ad nuɣal ɣer Murad. Murad, ɛeslama-k a Murad. Asma-k, Suman Saɛid. Amek i tettiliḍ, ça va? Wallah, lḥemdu Rebbi, keččini, ça va? Aql-aɣ, ça va, lḥemdullah. Voilà. Wala, ur k-ṭṭifeɣ ara mi d tura, parce que nekk zedɣeɣ kiki, tḥucc la connexion. Donc, les frontières suisses, donc, aucune Ça va. Mais c'est mi d-thedreḍ la main d'œuvre en Algérie. Oui, oui. Voilà. Ila kma ɛend Saɛid, kma ɛend, tewwiḍ yiwen usentel d ameqqran, ha? Wallah. Ad awen, Muḥend Saɛid, teɣzi leɛmer-ik, tanemmirt-inek. Ma d as-tefkeḍ, pour un Algérien, ma tefkeḍ même pas 150 euros. Mais le système algérien, suref-iyi, ẓriɣ belli tkerheḍ agdal. Non, non, xaṭi, xaṭi. 850 euros pour un Chinois. Aql-i dagi di lɣerba, a Muḥend Saɛid, aql-i dagi di l'Europe. Ad ak-Rebbi, ma nna-k-d awal, ad iḥaseb Rebbi fell-as, ha. Ulac Amerruki, ulac Atunisien, un Chinois, un Français, ni n'importe qui, un Italien qui bosse comme les Algériens. Ruḥ efk-as un Algérien, quel que soit lḥal, ad iqabel tameddit-is, ad yehmer, ur s-tuɣmas, tixerfan uqejjem-agi ur nesɛi ara lmeɛna. Mačči d aqejjem, a Murad, a Murad, a Murad, a Murad. Ttqellibeɣ, j'étais prêt à payer le prix fort i winat, pour des clôtures. C'est un travail simple, il n'a pas besoin de technicité. C'est du fil barbelé, c'est des piquets, ad ten-nexdem. Voilà, c'est un travail simple. Planter des piquets, mettre du fil barbelé, point à la ligne. Ça ne demande pas quelque chose d'extraordinaire. J'étais prêt à payer un prix fort pour avoir quelques ouvriers pour le faire. Ulac, il n'existe pas. Ruḥ, ruḥ, Muḥend. Amedya-inek d amedya. Votre exemple reflète pas la société en général. Akken qqareɣ les grandes entreprises, qui ne servent qu'une clôture pour 2, 3 jours, une semaine. Akken qqareɣ les entreprises i yessexdamen ixeddamen dinna, aseggas, ɛamayen, 5 snin, toute la vie. Akken qqareɣ les ouvriers, ɛeddaɣ si tmurt a Muḥend Saɛid, lliɣ di tmurt n Leqbayel, lliɣ ruḥeɣ ɣer Tamanrasset, lliɣ di Berwagiya, ssneɣ Ǧilfa, ssneɣ Ɛin Amenas, ruḥeɣ ɣer Ilizi. Fehmeḍ neɣ ala? On est mal payé, on était mal payé. Eh, je sais, je sais, je sais. Yella waki. Le système yerẓa-yaneɣ a Muḥend Saɛid. Wali kan, wali kan aɣerbaz a Muḥend Saɛid, wali kan, akken qqareɣ yewweḍ même deg l'Europe. I leɛnaya-k a Murad, a Murad, a Murad, a Murad. Ulac amaṣut, ulac un peintre, ulac un plombier, ulac un menuisier. A Murad, i leɛnaya-k. I leɛnaya-k, c'est pas une émission politique. C'est pas une émission politique. Ẓriɣ tebɣiḍ ad aɣ-tawiḍ diɣen i tikkelt nniḍen pour un sujet nniḍen. I leɛnaya-k, ḥbes kan dakini, ha? Ḥbes dakini. Tanemmirt-ik. Merci a Murad. Je suis désolé. Tanemmirt-ik. Voilà. Chaque fois, tu viens, tu te dis, net, système, système. Imdanen ɛewjen. Tura, je vais parler d'un sujet. Zgelli, Ɛmer yessawel-iyi-d, yessawel-aɣ-d. Allô? Allô? Azul, lɛeslama. Allah yeslam, d Busad, si lɣerba, Fransa. Aniwa, aniwa? Busad. Busad, ansa i d-tessawaleḍ a Busad? Si Paris. Si Paris, lɛeslama-k a Busad, ça va? Labas, lḥemdullah, swal fell-awen. Ça va, lḥemdullah. Anta lǧiha dagi ɣur-neɣ? Iwaḍiyen. Iwaḍiyen, xyar nnas, lɛeslama-k. Lɛeslama-k a Busad, oui. Bɣiɣ kan ad k-d-hedreɣ cwiya, tmaṣaḍ asujet ɣef le manager général. Oui, oui. Atan apparemment d win, l'ancien manager général Mouloudia, c'est ça, normalement, c'est ça? Oui, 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 oui. Je vois pas amek ad d-tawiḍ quelqu'un d'une société, leɛmer terfed s uqerru, jba Rebbi. Oui. Ils ont jamais donné l'exemple à la gestion Mouloudia. Ṣaḥ ad d-tawiḍ yiwen sina. Oui. Ar ɣur-s wala l'affaire fiston. La fiston, waqila daɣen, il y a un problème. Il y a waḥed 30 minutes, sliɣ-as i winat, isem-is Iɛibud, ihḍer-d. Apparemment, je pense, c'est journaliste Berbère Télévision. Oui. Yenna-yas la direction d-qqar nxelleṣ-it, netta d-iqqar ur txelleṣ ara. Ur xellṣen ara. Oui. Donc, à mon avis, zdaxel la JSK, puisque la direction s-d-nnan, je pense, texreb. À mon avis. Amek ur yeẓra ara, porte-parole ur yeẓra ara ma yettuxelleṣ neɣ ur yettuxelleṣ ara, je pense c'est grave. Oui. Et bon, c'est vrai. Daɣen yella win, daɣen isem-is Marek. Je pense, c'est un manager, je pense, non ? Et il s'occupait, là, il s'occupait, oui, il s'occupait, oui, de, il a une fonction, ouais, c'est un manager des joueurs et il a une fonction à la JSK. Oui. Ça paraît un peu bizarre. Non, mais ad ak-d-iniɣ, yeɛni, honnêtement, ur ẓriɣ ma tebɛem les informations i d-yetteffɣen sɣur la JSK. Déjà, le mois de juin, début juin, ils ont annoncé une réorganisation, une redistribution des tâches au sein de la JSK. Icba-d Rebbi, elle a été retardée bark. Ami tura i tebda tesbin-d. Balak icba-d Rebbi la direction de la JSK, ami d taggara-yakini, i xedmen un bilan général, donc ils sont en train de, imi xedmen bilan d'une année, donc ils tirent les conclusions, anwa ixedmen mliḥ, anwa ur yexdimen ara, anwa ilaq ad yettwakkes, anwa ad yuqem. C'est la société, les vraies sociétés, il y a pas de sentiment. Une vraie société professionnelle, il n'y a pas de sentiment. Tu as été actif, tu as été, il y a du résultat, il y a un net, ad k-nernu ttawil bac ad txedmeḍ. Hekka. Mais ma yella tu as été improductif, tesɛiḍ tous les moyens à ta disposition, tu n'as rien fait, c'est normal que k-beddlen. Donc, icba-d Rebbi, nekkini ẓriɣ, j'ai suivi la question, belli nnan-d avant la reprise, nnan-d ils vont annoncer un nouvel organigramme, lḥaqiqa, donc une réorganisation. Malheureusement, c'est vrai, ur d-teffiɣ ara la réorganisation akkin. Mais icba-d Rebbi d tinna qui est en train de se mettre en place. Voilà. Tella daɣen yiwet lḥaǧa daɣen, nekkini daɣen ur umineɣ ara s yiwet lḥaǧa, c'est la gestion-nsen daɣen. Enfin, je suis toujours derrière eux, il faut les supporter, il faut les, voilà. Mais tella yiwet lḥaǧa daɣen, asmi d-wwḍen, l'année passée, nnan-ak, nekkni ur nxeddem ara, on va pas refaire les erreurs du passé. Oui, oui. Mais au fait, toujours, c'est la même chose. Zeɛma, ma txedmeḍ les calculs, combien de joueurs i d-recrutin aseggas-agi, waqila une dizaine. Amek? Une dizaine de joueurs, ruḥen une dizaine, je pense que c'est toujours la même politique, à mon avis, hein. Après, bon, j'espère ɣelṭeɣ, mais là, D acu ay toujours, je pense ça, Nekkni, on ne fait que constater, tura, les choix de la direction de la JSK, c'est des choix, ils sont libres, c'est eux qui affrontent la réalité. Tura, imi ara xedmen un choix, ilindi xedmen un choix, fukken deuxième au tableau. Yak akka. Non, les résultats de l'année passée sont bons, à 1000 % sont bons. Le fait qu'ils ont classé parmi les cinquièmes, mais Aboussa, Aboussa, c'est vraiment, Aboussa. Voilà, le résultat, il est bon, mais pourquoi de changer que Tura, ils ont fait un autre choix. Ils ont fait un autre choix. On va voir qu'est-ce qu'il va donner. C'est tout. Au bout de, lḥaqiqa, le choix-yakini i xedmen tura, c'est au bout de six journées de championnat à sept journées de championnat, ara d-ibin s'il est bon neɣ xaṭi. Dans l'immédiat, mazal ur t-neẓri ara. D'ailleurs, iḍelli nxedm-d le titre, l'émission, nenna-yas la JSK ara ileɛben contre le Merrikh, c'est à la manière-nni, le jeu célèbre, gratte, tu grattes, tu gagnes. Akka, ḥukk terbeḥ. Tessneḍ neɣ xaṭi le jeu-nni? Non, à mon avis, nekkini, hein, je suis pas spécialiste du football. Le premier match, c'est pas une référence. Non, ur tefhimeḍ ara, ur tefhimeḍ ara, ur tefhimeḍ ara. Tura ɛawden kullec, l'entraîneur ibeddel, les assistants-ines, tout le monde, kullec ibeddel. Plus, diɣen, l'équipe, elle s'est renforcée avec 10 joueurs. Qu'est-ce que ça veut dire 10 joueurs ? Plus un étranger, donc 11 joueurs. C'est toute une nouvelle équipe. Nekkni mazal ur tt-nwala ara tleɛɛeb. C'est vrai, il y a des matchs amicaux. Les matchs amicaux-nni, qqaren, ils sont pas, comment dire, ils ne sont pas indicateurs de la valeur réelle de l'équipe. Nnan-ak tura, c'est le match-agi contre le Merrikh di Bgayet qui va montrer le vrai visage de la nouvelle JSK, de la nouvelle équipe de la JSK. Voilà, c'est le match prochain, le 9 août, c'est là où on saura d acu-tt la JSK. La JSK version 2019-2020. Voilà. 19-2020. Bon, ad nettmenni kan ad terbeḥ, ncallah ad terbeḥ. Ncallah. Voilà, en espérant bien ad taweḍ en finale. Voilà. Mais akka, la tiswayin, xaṭer tiswayin ad txedmeḍ akka. Xaṭer d acu, ilaq ad tkumpareḍ toujours ar win i k-yifen, ilaq ad twaliḍ toujours ar win i yellan zdat-k. Ad twaliḍ ar l'Europe tura. Oui. Ar l'Europe. L'Europe, ad twaliḍ, ma d-awin, enfin, déjà, ad tafeḍ déjà ttinvestin, avant d'investir des joueurs, ttinvestin di la direction. Ad d-awin des bons managers, des ad yessnen ballon, amek ad xtaren les joueurs. Oui. Nekkni toujours, c'est le même manager, je pense, c'est recruté, ilaq ad twaliḍ amek i xeddmen wiyaḍ. Un manager ilaq ad d-tawiḍ quelqu'un de yessnen, yeɣran, d amek. Mačči d win ixeddmen. I tura ad nwali qu'est-ce qu'il va donner. Tanemmirt-ik, voilà. Allô? Tesɛiḍ un problème de connexion, hein? Ah oui, yetteffeɣ ara ṣṣut. Ur d-yetteffeɣ ara ṣṣut mliḥ, tanemmirt-ik. Ur d-yetteffeɣ ara ṣṣut-ik. Ur d-yetteffeɣ ara ṣṣut-ik. Yettkupi ṣṣut-ik, ur s-nsell ara. Yettkupi ṣṣut-ik. Ur k-nsell ara. Tanemmirt. Voilà. Ouais, donc, ah ouais. Allô? Allô? Azul, lɛeslama. Rabaḥ si Paris toujours. Rabaḥ si Paris. Lɛeslama-k a Rabaḥ. Amek tettilim, ça va? Aql-aɣ, aql-aɣ. On se maintient. Alhamdulillah. Voilà. Ah, mais nebɣa ad nexdem une petite intervention f le manager-agi ajdid, iḥad Rebbi. Bon, c'est un connaisseur, mais est-ce que, yeɛni, est-ce que iwulem i JSK, la question, yeɛni, qui se pose. Wallah, ma ẓriɣ. JSK iɛedda fell-as un bon manager, acki-t, yewwi-d des bons joueurs. À la fin, msefhamen la direction, wagi d Karim Doudane, mmi-s n JSK. Oui. Yeɛni, ama yettaf bnadem, un manager, ilaq ad t-id-yawi la région, neɣ, oui, d'accord. Parmi les anciens joueurs, neɣ ḥaǧa n JSK, ilaq ad iɛedda. Llan Marek, il n'a pas fait son travail, neɣ d ayen umi yezmer, d ayen umi yegden, d tamusni-ines. Oui. Ma xeddem i kullec, d manager ur cikkeɣ ara. Oui. Voilà. Ma d les joueurs akka ttbeddilen à chaque fois, tura tuɣal d lfutbol, yuɣal d lcommerce, voilà. Oui. Ad d-tawiḍ ajwar d tamellalt, ad tezdeḍ tayaziḍt, wa ya riḥa, akka, yuɣal d lcommerce. Tura, awi-d 10, aserḥi 10, voilà, akka i yuɣal d lfutbol. Oui. John Boujet, tecfiḍ-as-d mliḥ akken tfhem. Les joueurs, c'est-à-dire contrat, bon, contrat de 5, 6 ans. Oui. C'est la stabilité, c'est la continuité. Absolument. Ad d-tawiḍ ajwar, ad as-tiniḍ contrat ɛamayen. Oui, oui. La première année, ma iban-d, ad tt-id-tawiḍ d tamellalt. Ma iban-d, ad tezzenzeḍ tayaziḍt. Oui. Donc, yuɣal le football, tura yuɣal d commerce. Absolument. Wala, acu bɣiɣ ad d-nniɣ, Muḥ, tura, lmatch-agi n Lmerrix, tura, akken qqaren, ḥukk terbeḥ akken. Voilà. Neẓra. Akka. Ḥukk terbeḥ. Ih, ncallah ad terbeḥ. Tura, ncallah. Aseggas iɛeddan, on a fait des critiques ɣef le choix de l'entraîneur, de les joueurs, kulci. Oui. Ma iɛedda kulci, non. Absolument. Aseggas-agi, on croise les doigts, ur nettkritiki ara. Voilà. Ad nferrej. Voilà. Fin de saison, ayen nezreɛ, ad t-nemger. Voilà. Tanemmirt-ik, tanemmirt-ik, merci beaucoup. Aya, k-ǧǧeɣ lehna, a Dda Muḥ, ad ǧǧeɣ wiyaḍ ad d-siwlen. Ncallah, tanemmirt-ik, merci beaucoup. Mi d-tekkiḍ yid-neɣ. Voilà. Voilà, donc, surfet-iyi, balak takini ḥukk terbeḥ, akka, hein. C'est une formule partie truḥ-iyi-d l'idée parce que je n'arrive pas à distinguer d acu terbaɛt ara ileɛben contre Lmerrix, ur tt-ẓriɣ ara, ur tt-ssineɣ ara, donc nniɣ-as am tinna ḥukk terbeḥ, ya ɛla ẓẓher-ik, ya trebḥeḍ, ya ad txesreḍ. Donc, nettkemmil kan deg isallen, llan kra n les thèmes, bɣiɣ, ma tebɣam ad hedṛem fell-as, d Ɛmer, yiwen uḥbib n l'émission, i d-issawlen zgelli uqbel ad tebdu l'émission, yenna-d, a Dda Muḥ, ma tzemreḍ ad d-tegreḍ tiɣri, bac dakini di tmurt n Leqbayel, daki lwilaya n Tizi Wezzu, lwilayat nniḍen, ama d Tubiret, ama d Bgayet, ad créen des refuges pour les animaux. Des refuges pour les animaux. D acu les refuges pour les animaux? Tamezwarut, bɣiɣ kan ad d-iniɣ yiwen usenfar akka makini, tenna-yi-t-id yiwen ubrid, yiwet ad tt-iṛḥem Ṛebbi, une dame, qqaren-as Cabḥa Ddi, Cabḥa Ddi, tama-yakini, icba-d Ṛebbi n At Leḥsen, n At Leḥsen, neɣ Tizi Hibel, cfiɣ, ça fait longtemps, tewweḍ leɛfu Ṛebbi tura. Ɣaḍen-tt aṭas n yeqjan, aṭas n yemcac yettmmaten, yettkrazen, iteneqqen s, amek i s-qqaren, s les poisons, s rrṣaṣ, iteneqqen. Nekk cuf ur xeddmen ara am nekni, am leǧnas merra, iḥedd les communes, anda sɛan kra n littseɛ, ad créen un endroit anda ad xedmen un refuge pour les animaux. Anda ad awin akken xeddmen i tmura n ddunit, ad awin ad xedmen un refuge, donc ad awin iqjan akken neqqen akka, ad ten-id-ṭṭfen, ad ten-capturin, ad ten-vaccinin, ad ten-stérilisин, surtout ad ten-stérilisин bac ur ttsaɛun ara, ur ttuqamen ara, u ad ten-ǧǧen, ad sen-fken, yezmer lḥal ad d-ɛiwnen s les dons, ad d-ɛiwnen aṭas n leḥwayeǧ, bac akkenni, donc, un refuge pour les animaux au lieu de les empoisonner wala de les abattre sauvagement chaque fois akken tḍerru. Yenna-d, d acu i twalaḍ, ad d-tegreḍ tiɣri bac ḥedd iselwayen n tɣiwanin, ḥedd les chefs de daïra, neɣ lwali, neɣ wiyiḍ, yiwen ad d-yerr lwelha-s ɣer lḥaǧa-yakini. U ayakini d ayen lɛali, yeɛni, atan ass-agi kan nesɛa yiwen le problème dagi seddaw le bâtiment-yakini anda i wen-d-xeddmeɣ srid-akini, yella yiwen ubellireǧ. D ibellireǧ, yeɛni yufeg neɣ tɛedda-d, ileḥḥu deg ubrid, yeṣbeḥ-it, ur yerra ara ddehn-is neɣ amek, tɛedda-d tkeṛṛust, telḥeq-it. Telḥeq-it, yerreẓ deg uqejjir-is. Imi yerreẓ deg uqejjir-is, ibellireǧ-agi ulac wi t-iṣwanin. Ṭṭfen-t-id kan lɣaci, sersen-ten rrif n ubrid, umbeɛd yettzeggir iman-is armi d-yuli ɣer la cité ɣer dakini. Deg imir ur yezmir ad yesrifeg, ad yafeg. Ur yezmir ad yafeg, axaṭer bac ad yafeg, ilaq ad yazzel ciṭuḥ. Bac ad yazzel ciṭuḥ, yella yiwen uqejjir-is, donc, yeblisi, waki d le problème. Donc, ibellireǧ-akini, ad nettwali tura akkagi, c'est vrai, as-ttaken imdanen aman, as-ttaken lmakla, mais iban ad iruḥ, ad yemmet, ad s-ččen iqjan, neɣ ur teẓriḍ amek. Lemmer yella un refuge pour les animaux, ad ruḥen, ad t-id-awin, Ad t-awin ɣer refuge pour animaux-yakini, ad t-dawin dinna, ad yili vétérinaire dinna, ad yettwaxelleṣ s lfun sɣur ddewla, neɣ s les dons les citoyens, ça dépend. Ad d-afen une formule de financement, ad t-xedmen akkenni. Iqjan-nni, la même chose. Llan imcac diɣen i iketren i ileḥḥun deg winna. Ma yella sḍurun, zemren ad d-awin lehlakat, ad ten-vaccinin, ula d widak-nni. Au lieu ad ḍerrunt kra, les cas graves de rage, yella, il y a des cas de rage. Mazal tettili la rage ɣur-neɣ, i tmurt-nneɣ. Ilaq ad teḥbes wayakini. Melmi kan aṭas yemmut yiwen dakini, tama-yakini, tmurt n Leqbayel, yiwen yemmut s la rage. Llan wiyaḍ ur ten-id-nnan ara, xas yeɛni déclaration obligatoire. Donc, ama d lebɣi, ayakini, amer yella un refuge pour animaux, il va solutionner tous les problèmes sur le plan de santé, sur le plan les chiens et chats errants, les animaux errants akini deg iberdan, ça va disparaître. Donc, ama d lebɣi, ɣef wayakini, yenna-d ma tzemreḍ ad d-thedreḍ ɣef wayakini. J'espère, Ɛmer, wwiɣ-d awal. Donc, je suis convaincu daɣen tamsalt-agi d-tenniḍ, wa ad rreɣ tajmilt i Cabḥa D, ad tt-yerḥem Rebbi. Mazal l'article i s-xedmeɣ deg winna kabylie1blog.fr. Tzemrem ad twalim l'article anda d-tehder, anda d-tuqem, tewwi-d awal ɣef wayakini, amek nettat tga ad tɛawen kra n yiqjan, ayen akkit. Malheureusement, l'environnement ur s-isemmeḥ ara ad texdem kter n wayakini. Umbeɛd sliɣ tewweḍ leɛfu Rebbi, ad tt-yerḥem Rebbi, ad d-ifk ṣṣber i yimawlan-is. D acu i d-yenna diɣenni Ɛmer? Yenna-d ttwaliɣ yiwen phénomène ɣur-neɣ, amer d lebɣi tiɣiwanin akked diɣenni ilemẓiyen i yettɛezziren zdat lbaṭimat d winat, yenna-d wala un vrai phénomène anda imi ara ttqeṣṣiren deg yiḍ, tiswiɛin, ur ttessen lbira, ttuqamen, mačči ttḍeggiren kan les bouteilles. Imi ara ttqeṣṣiren deg yiḍ, tiswiɛin, seddaw lbatimu, rrif n umkan anda ttuqamen, dinna i ttḍeggiren aman n tasa. Umbeɛd yeqqel c'est des urinoirs, rrif lbatimu, ama d lebɣi, ay ur d-yettili ara. Tamezwarut tella ttrebga, tis snat, ama d lebɣi tiɣiwanin, am tɣiwant n Tizi Uzzu, ça ne coûte rien, des endroits, un endroit un peu discret, ad xedmen un urinoir qui peut être lavé, qui peut être entretenu, et cetera. Umbeɛd yiwen ad iruḥ ar dinna, il urine. Il y a un vrai problème de toilette publique. Dagi Tizi Uzzu, il y a un vrai problème de toilette publique. Tella une seule toilette publique dagi au centre-ville. Yiwen ubrid, llant kra n tulawin di Facebook, newwi-d awal ɣef wayakini. Newwi-d awal, umbeɛd hedreɣ-d fell-as di le site toutizi.com, anda d ṣṣeḥ, ilaq en plusieurs endroits, parce que irgazen, les hommes, ils peuvent se rendre dans un café et faire leurs besoins sans problème. Ils peuvent se rendre dans la mosquée, pas de problème. Mais pour les femmes, c'est un vrai drame. Il y a des femmes, ils se maintiennent comme ça, voilà. Donc, ama d lebɣi, ayakini, la commune Tizi Ouzou, ils ont tellement de services, tellement de commissions, tellement de responsables, ils ne peuvent pas solutionner ce genre de problème. Ils peuvent dégager, lorsqu'on dégage à l'entrée d'un grand jardin un endroit pour jeter des ordures, on peut bien dégager un petit endroit pour que les gens puissent uriner en tout respect, et cetera. Mais ne pas le rendre dernier payant. Parce que le payant, c'est ça, hein, c'est ça, parce que il va être monnayé dernier, ça crée le problème. Donc, il faut que ce soit accessible au public, gratuit. C'est la commune qui doit prendre en charge même l'entretien avec un agent affecté à cette, donc, neḍmeɛ imḍebbren n tɣiwanin ad fekkren i tlufa-agi. Mačči ḥaca tamdint n Tizi Uzzu, même anda nniḍen. Amer lebɣi, leḥwayeǧ-akini ad yili, ad rren lwelha-nsen ɣur-s, parce que mulac anda netteddu akkagi. Donc, d wikini deux sujets akken i bɣiɣ ad d-nawi fell-as, c'est une façon, donc, ad d-nawi fell-as, nenna-yas, pourquoi pas, ad d-nuxem. Ɛeddit ma tebɣam kra isallen, yella même usali ass-akini n tsertit, d timlilit ara d-yilin azekka dakini, ukabar le FFS, Rencontre nationale des anciens militants de 63, à 11 heures au siège fédéral à Tizi Ouzou. Donc à 11 heures, voilà. Timlilit-akini ad tessexdem la direction nationale avec le secrétaire national, docteur Hakim Belahsel. Donc, c'est une information, donc, nenna-yas ad tt-id-nawi, ad nehder fell-as ass-akini. Le reste, newwi-t-id, newwi-d ayen d-newwi ass-akini di tama n Tegzirt, imezdaɣ n taddart Leɛzib, donc Tegzirt, rzan ar ubrid aɣelnaw wis 24, ɣelqen-t bac ad d-beggnen lɣiḍ-nsen ɣef lḥala n ubrid yettawin ar taddart-nsen. Bdant yiwet n tkebbanit, lameɛna ur tkemmel ara. D ayen mbeɛd i d-ixelqen le problème, zeɛfen u ssawḍen imezdaɣ ruḥen xedmen, donc, ɣelqen abrid-akini, umi ɣelqen abrid-aki, ɣelqen abrid uya la plage Tasalast di tama n Tegzirt, akken teẓram, aṭas, llant tlata les plages di Tegzirt, yiwet Tasalast, tamezwarut akk à l'entrée, umbeɛd tella yiwet, la grande plage, donc, i d-izgan rrif le monument-nni avec le, ar winat, amek i s-qqaren, ɣer Tegzirt, Tegzirt-nni, neɣ l'île Olympia, u tella tamayin, la plage umi qqaren Ferɛun. La plage Ferɛun, déjà, atan yella lxedma, une rénovation i tama-nni. Donc, ass-agi, bla ccek, yella cwiya uɛekkiṛ dinna. D wikini i d isallen i bɣiɣ ad ten-id-awiɣ ass-akini. Asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad nkemmel yid-wen. Akka mazal-d, ma nezmer ad neṭṭef akka nnuṣ n ssaɛa, ma tebɣam ad d-siwlewt-d, asawaḍ ɣur-wen, nettkemmil, voilà. Ttwaliɣ dakini, ttwaliɣ les réactions, aṭas n les réactions i d-yellan ass-akini, mačči d yiwet. Tzemrem ad ternum ar Top Chat, ad d-twalim d acu i d-yellan deg-s, kul yiwen yettawi-d. Akka am The King, yenna-d Mohamed d'Alger, Maza, c'est un ancien ailier gauche du MC Alger. Donc, maintenant, il est manager général des joueurs algériens et africains, en même temps consultant à l'ENTV. C'est un connaisseur du football. Voilà. Anwa nniḍen, llan wid i d-isellmen akkit fell-aneɣ, azul a Dda Muḥ, tanemmirt-nwen, azul fell-awen ula d kunwi anda ma tellam, ttsellimeɣ-n s wul yeṣfan fell-awen. Ça fait plaisir ad d-iliɣ yid-wen akka, ad d-nawi, xas yeɛni, l'image n'est pas parfaite, c'est un moyen bac ad nehder, ad newqem. Voilà, anwa nniḍen, yenna-d Mourad Mennad, Maza, il a été joueur du MCA, mais il n'a jamais exercé manager au MCA. Voilà, Myriam tenna-d, oui, effectivement, Dada Mohamed, on espère la victoire de la JSK. Mbeɛd tenna-d, bravo à cette femme, bonne action, bonne continuation. Bla ccek, elle voulait parler de Madame Chabha D, qui voulait créer un refuge pour les animaux. Ad tt-yerḥem Rebbi, voilà, c'est ce que je, voilà, c'est la moindre des choses, on s'incline à sa mémoire, voilà. Umbeɛd, voilà, Seddiq Si Lxidar, yenna-d match de la première journée de championnat décalé au 15 août. C'est vrai, la JSK ad telɛeb timlilit-ines tamezwarut di tilɣuɣa n tmurt n Lezzayer, la première journée de championnat algérien, elle va la jouer, la JSK va la jouer le 15 août. Donc, ass n 15 ɣuct ara telɛeb contre Nnad dihin, bla ccek deg unnar n 20 ɣuct, di temdint n Lezzayer, neɣ di Lezzayer tamaneɣt. Umbeɛd, Mohamed Salhi, cette année, JSK va jouer sur la descente. Toutes les équipes jouent sur la descente et sur le championnat. C'est normal, il faut pas s'en faire. Hassan Djebara yenna-d azul, Dda Muḥ, je serai présent à Béjaïa, Inch'Allah. Lɛeslama-k a Ḥsen, c'est avec plaisir que Fransa ma ruḥeɣ ad nemsawal. Voilà. Mbeɛd, tenna-d Myriam, Dda Muḥend, vous soulevez des sujets importants pour améliorer la vie publique à la commune de Tizi Ouzou. Personnellement, j'ai remarqué le manque d'hôtels sur la ville de Tizi Ouzou. Le manque d'hôtels, il y a vraiment une histoire incroyable. Les responsables du secteur du tourisme ont décidé en un coup, tous les hôtels publics pratiquement ont bénéficié, disons, bénéficié d'un travail de rénovation. Travail de rénovation. Ensuite, les entreprises qui vont renouveler, elles sont défaillantes, elles travaillent, ومبعد, les hôtels qui étaient un peu fonctionnels, ils ont fermé tous les hôtels publics. À ce jour, restent fermés. Ça fait des années, c'est malheureux. Eh ben, c'est tout le secteur du tourisme qui est paralysé. Heureusement, il y a des hôtels privés, il y a Itourar, il y a les Trois Roses, les Trois Frères, il y a, voilà, donc, heureusement, il y a ces hôtels qui, voilà, Hôtel Abzim au centre-ville, donc, qui ont un peu sauvé, voilà. Merci Myriam pour donc ces remarques. Mohamed Salhi, salut, cette année JSK va jouer sur la, tu l'as dit déjà. Voilà, Hassan Djebara yenna-d, je réagis de Texas. Ttsellimeɣ ɣef Texas, Hassan. Voilà. Voilà, d acu nniḍen, tenna-d Myriam, même les services des hôtels, s'ils existent, sont plus chers que dans d'autres villes. Nous souhaitons un meilleur service touristique. On le souhaite, Myriam, donc, Hadjaïj, on le souhaite. Rabah Hadjlout, yenna-d vive JSK, allez, allez les hommes, vous allez gagner 3-0. C'est ce qu'on souhaite. Icba-d Rebbi, tḥebsem, ur d-tessawalem ara, ur ẓriɣ ara acuɣef. Donc, voilà, ad neḥbes l'émission dagini, puisque dayen nfuk, nqeddem-d les informations, neḍmeɛ ad d-tessiwlem, ad d-ternum kra, ad d-tawim awal, mi tḥebsem, ad neḥbes ula d nekkni. Ad nẓer kan, peut-être, ad nẓer dagini, peut-être la page Facebook la JSK, ma yella kra n wayen nniḍen n ujdid i d-yuqmen, neɣ ad d-nesmekti au moins belli azekka ad yebdu uznuzu n les tickets i le match JSK contre Lmerrix. Donc azekka ad yebdu deg unnar umenzu n novembre, i tewwura C et B, à partir de 15 heures. Donc, à partir de 15 heures, ad yebdu ad znuzuyen azal n 9000 les tickets. Donc, ma tebɣam ad d-tawim dagini les tickets-nwen, ad d-terzum ar dagi ar Tizi Uzzu, ɣef 3 tmeddit d asawen ara bdun ad znuzuyen les tickets-yakini i les portes C et B. Donc, ma di Bgayet, di le stade de l'Unité Maghrébine à partir de 10 heures. Donc, voilà. Vraiment, la vente des tickets pour le match JSK El Merrikh se fera demain mardi à Tizi Ouzou, au stade 1er novembre, porte C et B, à partir de 15 heures. Meɛna s 3 tmeddit. Ma di Béjaïa, ce sera au stade de l'Unité Maghrébine à partir de 10 heures. Voilà, si vous voulez, donc c'est ça l'essentiel des informations qu'on a récoltées pour cette émission d'aujourd'hui. Donc, d wakini i d-nḥawec ass-akini. Tanemmirt akk i wid i d-yekkan, i wid i d-issawlen, voilà, i wid i d-issawlen akk, kkan-d yid-neɣ. Tanemmirt wid Murad, xas ur nettemsefham ara nekk yid-s, daymen d lgirra nekk yid-s, mais maɛlic, tettuɣal-d a Murad, d acu, ticki ara ɣ-tawiḍ ɣer leḥwayeǧ i umi ur nezmir ara ad k-tent-id-nini akken ad neḥbes dakini. Tasertit, yeswaɛt-is, et encore tasertit, lorsque on parle, on va être utile, ad nehder fell-as, ma ulac, ma nehder, c'est des spéculations, le système, le système, le système. C'est, neẓra le système, atan tteffɣen-d yimdanen mkul lǧemɛa, qqaren, yella wi yebɣan le système-akini, nugi-t akk le système-akini. Mais malheureusement, nettɛic deg-s, le système-akini, nettiki deg-s daɣen. Dɣa wi d-issawalen, balak ad nfak yes. Allô? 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 Allô, oui, lɛeslama. Azul fell-ak. Lɛeslama. Tɛeggḍeḍ. Tewtem-t ad iserreḥ ugerjum-i. Tɛeggḍeḍ, tesxelɛeḍ-iyi a winnat. Aya, ruḥ. Sleɛ, sleɛ. Acu a Dda Belqasem, acu? S leɛqel ciṭuḥ. Aya, aya, ruḥ. Tebɣiḍ ad yi-tewteḍ, neɣ amek? Ala, ala, Dda Belqasem. Amek d lbedd i k-buddeɣ, neɣ ak-sewtamen, ad iserreḥ ugerjum-i. Ad tserreḥ taɣect-ik. Oui, oui, d ṣṣeḥ, tugiɣ, akken. Bac ad tebbeɛzeq, parce que tama teqfel cwiṭ taɣect-ik. Ɛni tenwiḍ-iyi d Meɛtub, neɣ? Nekk xaṭi, d anat kan. D ayennat. Quand même. Amek ihi? Ha nuɣal-d ɣur-k, teqqareḍ-iyi-d umbeɛd ad ɛawdeɣ-ak. Uɣal-d lɛeslama-k, kul lweqt uɣal-d. Voilà. Amek? D acu ara d-tiniḍ? Acu ara k-d-iniɣ? Tura k-qqareɣ, ncallah ad terbeḥ JSK. Ncallah. Ncallah, on lui souhaite un bon parcours. Oui. Ẓriɣ, le football, ce n'est pas une science exacte. Tezmer ad terbeḥ, tezmer ad texser, tezmer ad texdem match nul, tezmer ad texdem match nul. Tezmer ad texdem match nul dagi, ad terbeḥ dinna. Oui, oui, oui. Ce n'est pas une science exacte. C'est une équipe quand même, atan préparée. Oui. D acu kan, la stabilité, ilaq tura ad xemmen cwiya la stabilité. Dagi fi lmeqsud d awli, mačči nniɣ-ak ad texser. D ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ. Nniɣ-ak ad texser, non. Oui, oui. Nniɣ-ak akkagi tura, mačči ilaq akk ass nitni i yeẓran, mais daɣen d ṣṣeḥ, akk ass nitni i yeẓran, mais tella la logique daɣen. Oui, oui. Mais là, chaque saison ad beddlen l'entraîneur, chaque saison ad beddlen les joueurs. Neɣ ala? Absolument. Ad tuɣal la JET. Tecfiḍ-as di la JET, neɣ ur tecfiḍ ara? Naɛam? Jean Boujet, la JET, oui, oui. Ah oui, bien sûr, bien sûr. Tini nebɣa ad d-tuɣal. Ncallah. Ma heddren akkagi akk, JSK i ḥemmlen. Oui, oui. Mačči bɣan ara d ṣṣeḥ. Terbeḥ, neɣ d annect-a. Oui. D awal lɛali. Lukan i yeǧǧa le staff technique la saison i iɛeddan akked les joueurs, d lɛali. 90% des joueurs, yezmer ad iruḥ lwa de la Ligue des Champions. Absolument. D ṣṣeḥ. Je suis tout à fait d'accord. Tura d nettni ẓran. D acu f la fête des bijoux, d acu yellan, d acu? Wala, d l'annonce kan. Pour le moment, d l'annonce kan. L'annonce, donc c'est pour le 17 et le 18. Normalement, le 17 et le 18. Voilà. 17 et 18, c'est la fête du bijou. Ah, teẓriḍ, nutni, c'est l'essentiel, ṣṣenɛa. Ṣṣenɛa n At Yenni, c'est le meilleur bougie en argent, voilà. هذه هي. Bien sûr, ce sont des artisans. Ah, c'est des bons artisans. Ah, c'est une référence. Ah, c'est une référence. Ah, At Yenni, ma yexdem kan bijou, c'est un bijou. Voilà. Ah, ouais. Xaṭer llan xeddmen lfeṭṭa deg winat, isem-is, Ǧuhayna Ucraf, Buɣni. Bṣaḥ d ayen i xeddmen, ssefsayen les canettes-nni n lbira, ssexlaṭen, tteffeɣ ccɣel n lfeṭṭa. Ah, wa, lfeṭṭa ur teṣfa ara. Non, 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 c'est tamezwarut, il est connu. Akka, lfeṭṭa n At Yenni. Iɣella fell-as anwi, amek i s-qqaren akken i chanteur-nni? Ay aḥeddad n At Yenni. Ha? Anwi i tt-iɣennan? Acu-tt? Anwi iɣennan taɣect-akini? Acu, muqel kan imi stufan, i lebɣi-k ad d-ḍemnen amkan i tgerrzen tazibba. Ah, mačči d tinna, xaṭer. Aḥeddad n At Yenni. Ay aḥeddad n At Yenni. Ay aḥeddad, winna fell-as yaɛfu Rebbi, Sami neɣ isem-is akka. Voilà, Sami neɣ amek i s-qqaren, ih. D winna, neɣ ala? Voilà, d winna, ih. D winna. Ciṭuḥ quand même, a Dda Belqasem, Leqbayel. Donc, voilà, le bijou n At Yenni. Le bijou n At Yenni. Ttṛaǧuɣ melmi ad d-yaweḍ vendredi, xerṣum. Wallah. Les résultats deg win l'internet. Oui, oui. Ilaq ad terbeḥ, ilaq au moins ad terbeḥ 2-0. Ncallah, ncallah, d ayen i nettmenni. D aya ciṭuḥ s lberhan-ik, kenwi tesɛam lberhan. Sérieusement. Ad nɛezzem, ad nɛezzem, ad nɛezzem fell-as. S lberhan-nwen u xlaṣ. Non, ilaq ad d-tawiḍ tacacit. Ad d-tawiḍ tacacit, ad yi-d-tefkeḍ lweɛda, ad nɛezzem ad terbeḥ. La, lweɛda teqqim kan ɣur-i. Lexlaṣ ala. Kan ɣur-i, a Dda Belqasem. Ah oui, faut payer. Asma ad d-nas ar tmurt, ad k-d-nessiwel, ncallah, ad k-d-nessiwel. Marabout. Mačči lḥaǧa i iweɛren. Xelṣ snat tebyarin. Awa, xaṭi. Serreḥ ugerjum-ik. Awa, tinna rbeḥ switt kan kečč. Awa, xḍiɣ, kečč d tin lɛerḍ, xḍiɣ. Ah, xlaṣ, tant mieux, tant mieux, c'est mieux. Ouais. Allez. Lḥaṣul, atan ssawḍeɣ-ak-d kan, bac akken ad ak-d-iniɣ belli mačči, c'est-à-dire, mačči lwali mi d ak-d-ssawleɣ, mačči nniɣ-ak-d texser JSK, nniɣ-ak, c'est-à-dire, lukan ad ilint, c'est une évidence, lukan ad ilint des défaites, qui n'est pas souhaitable, bien sûr. Bien sûr. Lukan ad ilint une poursuite, akka, Mi teẓriḍ nekkni amek i neqqar. Poursuite, ad ruḥen. Mi, semmeḥ-as, a Murad, teẓriḍ amek i neqqar. Nekkni neqqar diri asfillet. Teqqarem asfillet. Neqqar asfillet, mačči d asfillet i nesfillet. Ah, ticki ad theddreḍ, ad nexṣer, yezmer lḥal ad nexṣer, yezmer ad theddreḍ ɣef lexṣara, d asfillet. Ah, la, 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 c'est des pronostics. Ad terbeḥ neɣ ad terbeḥ, neɣ ad terbeḥ 2-0. Ncallah. Voilà. Mais nenna-d lukan, des probabilités. C'est-à-dire, ma yella terbeḥ yelha, ma yella texṣer, ce n'est pas méchant. Mais lukan ad taweḍ le match n championnat texṣer, deuxième match ad texṣer, ad ruḥen wigad-agi daɣen i d-yewwin. Oui, oui, d ṣṣeḥ, bien sûr. Un vrai problème. Lḥaṣul, inti, tehla deg yiman-ik. Tanemmirt-ik, merci beaucoup, mi d-nessawel. Efk-as ddḥis. La, bien sûr. C'est encourageant. Ah bah, ṣaḥa, merci. Ça nous encourage. Aya ẓwer, aya. Ruḥ. Ma ad d-inim akka. Ruḥ d wayeḍ ula d keččini, a Murad. Tanemmirt-ik. Merci. Aywa. Ay aḥeddad n At Yini, heggi-d, xdem-iyi-d timengucin. Akka i s-yettɣenni, amek i s-qqaren, amek i s-qqaren. Wi zemren ad aɣ-t-id-yesmekti, kan akka, f udem Rebbi, sɛiɣ tatahat akka i yiles yugi ad d-yeffeɣ. Ay aḥeddad n At Yini, heggi-d timengucin. Ahat wi zemren ad aɣ-t-id-yini, waqila Sami Lǧazayri. Ma ur ɣliṭeɣ ara. Ma ulac, ssurti, voilà, d waki i bɣiɣ ad t-id-iserɛem ahat, parce que le bijou n At Yini, justement, acuɣef i qqaren la référence, la référence, laṣel, laṣel. Amek d laṣel, le bijou n At Yini, il est connu. C'est une référence, c'est un label. Mais en plus de label, c'est un travail fait par des artisans de père en fils, yettruḥ akkenni. Il porte le pinceau-nni-nsen diɣenni, anda truḥ, c'est un bijou n At Yini, lmeɛna lfeṭṭa-ines teṣfa. Donc, ma tuɣeḍ un bijou n At Yini, lfeṭṭa-ines teṣfa, ulac ikellex deg-s. Tandis que wiyaḍ yezmer ad ak-yessekcem un produit daxel lfeṭṭa-nni, ad ak-t-id-yexdem i lbiju-nni, wa txellṣeḍ imahat amin kter n win n At Yini. Donc, sakini, ayernu yecbeḥ. Ah, le bijou n At Yini yecbeḥ, yecbeḥ mliḥ. Donc, ass n 17 d 18 ɣuct akini, ad d-yili la fête du bijou à At Yini. Dommage kan, ama d lebɣi, ad d-iniɣ i les organisateurs, ma yella ad sen-tessiwḍem lexbar, neɣ ma ahat yiwen deg-sen ad aɣ-id-isel, ad iwali la vidéo-yakini. Ma yella wamek ad turganizim un transport spécial dakini, ad s-nini di la maison de l'artisanat, pareil, puisque ça parle de l'artisanat, ad txedmem, ad d-krum des fourgons, ad ttawin spécialement ar At Yanni ussan-akini. 2 jours, ad txedmem une autorisation à les autorités concernées, la direction du transport, les services de sécurité, les aynat, ad txedmem de telle façon, ad torganizem le transport, anda imdanen ad xellṣen transport-nsen. Ad xellṣen les transporteurs-nni, fourgon-nni, ad rebḥen. D acu, ad d-txedmem un point, sni ad d-tawim rebɛa les fourgons, s nnuba ad ttawin, ma yella ur teffiɣ ara fell-asen, ad ten-tessikim l'organisation et le budget, ad ten-txellṣem les transporteurs-akini par ticket, ad sɛun imdanen amek ara nruḥen ar At Yanni, wid ur sɛan ara tikeryas. Jerrbeɣ nekkini bac ad nruḥeɣ ar At Yanni, ilaq ad rekbeɣ daki tlemmast n temdint, ad ṣubbeɣ ayamma d la gare, la gare amek i s-qqaren, n Bni Dwala, i Bni Dwala diɣen ad rjuɣ, ya d afurgu, ya d aṭaksi, ya d minibus, ya d aṭaksi, umbeɛd ad tettrajuḍ lweqt ara yeččar dinna, ayen ad tawiḍ, ça pose problème. Umbeɛd imi ara d-tuɣaleḍ diɣen, ulac wa ara k-d-yerren. Ma ulac wa ara k-d-yerren, dɣa tinna terwi akk. Ma teqqimeḍ dinna deg At Yanni, ulac wa ara k-d-yerren, c'est un vrai problème. Donc, ilaq ad torganizem le transport, wid ur yesɛan ara ttawil ad nruḥen. Siwet aseggas-akini ad twalim belli qabel ad torganizem plus que ça. C'est ce qui manque i les fêtes-akini i d-yettilin sya u sya. Ilaq les organisateurs chaque fois, ama d taki n At Yanni, ama d Lemṣella, ama d ayen, llan wid yebɣan ad ruḥen i Tizi Uzzu ar les fêtes-nwen, ya meɛna ilaq ad sen-torganizem un transport spécial les fêtes-akini, ad terzum à la direction de transport, ad tdemandim ayakini, ad awen-id-fetḥen tawwurt mebla ccek, ad awen-id-qeblen. Parce que il y va de l'économie artisanale n tmurt-nneɣ, n dakini, di Tizi Uzzu. Donc, essayez, siwet les organisateurs, je parle aux organisateurs, ma slan-iyi-d neɣ iwet-asen, ad organizin le transport ar ɣer wanda txeddmem tifaskiwin-akini, ama di Ḥura, di Buzgan, ama di Lemṣella, asmi ara d-taweḍ lḥefla, neɣ la fête de la figue, neɣ di Ssaḥel, la fête de la figue de Barbarie, neɣ Akermus, ama d anda nniḍen, Ḥemziwen, Ḥemziyen, dima deg Illuyen, ama deg Uḥriq, aṭas imekwan anda ttilint tfaskiwin, ilaq ad torganizim un transport spécial, dakini, ad tekrum des fourgons, umbeɛd les fourgons ad xellṣen, ata, bien sûr, bɣiɣ ad dduɣ, ẓriɣ anda ara rekbeɣ directement sakini. Ad ruḥeɣ, par exemple, ḥedd imekwan, ilaq ad nfak imahat s Naṣer. Allô? Azul a Dda Muḥend. Ala, ɛeslama a Naṣer. La, ɛeslama-k a Naṣer. Azul, ça va? Azul. Amek? Ça va, akken. Amek akkit, newwi-d ɣef Sami Lǧazayri, voilà, tketbeḍ-t-id dinna, tu m'as corrigé. Voilà. Voilà. Sami Lǧazayri, oui, oui. Aḥeddad n At Yanni. Voilà. Ouais, absolument. Chanteur kabyle. Oui, oui. Yettɣenni s taɛrabt algérois. Oui, oui. Algérois, saɛdi moderne, yettɣenni daɣen. Absolument. Oui. Ad t-yerḥem Rebbi, yewweḍ leɛfu Rebbi. Yettɣenni s taɛrabt ya bnat Lǧazayer. Voilà. Yettɣenni ay aḥeddad lfeṭṭa, xedmen timengucin. Voilà. Yesɛa Yesɛa tuɣac nniḍen, d ṣṣeḥ. Oui. Naɛam? Yesɛa tuɣac nniḍen. Voilà, yesɛa, yettɣenni xilla surtout ɣef tmeṭṭut-is, Oui. Xilla les chansons yesɛa, yeɛni, yesɛa un bon répertoire quand même, c'est un jeune, iruḥ, un jeune, mais quand même, il a un répertoire, yeɛni, les chansons, ciṭuḥ, ad nini, Andalus, ḥewzi, Oui, oui. Alors, quand même, fell-as yeɛfu Rebbi. Absolument. Voilà. Ad t-yerḥem Rebbi. Ça, c'est un cocktail, thedrem ɣef kullec, Ala. Thedrem. Ah oui. Leɛmer, de salaire f la JSK. Ah oui, oui. Tura d acu exactement le sujet n wass-agi? Hḍer ɣef wayen tebɣiḍ. Nekni newwi-d, nekni, Naṣer. Nekki, dès le départ, l'émission, akka i tt-ttwaliɣ. Dès le départ, deg wasmi bdiɣ l'émission. C'est-à-dire, il y a l'essentiel, c'est vrai, qui nous réunit, c'est la JSK, mais c'est l'occasion pour moi de ramener de l'information de proximité, des annonces, et cetera, qui concernent la Kabylie, l'Algérie, même s'il y a des annonces dinna ɣur-wen, i Luxembourg, neɣ anda nniḍen, pas de problème. Tura i Luxembourg, aql-i ǧǧiɣ ssmana-agi, aql-i deg Lezzayer, dagi i tmurt. Ah oui. Aql-i dagi i tmurt, aql-i la région-nneɣ, lǧiha At Wuccen qqaren-as, lǧiha Buɣrib. Oui, oui. Oui, oui. Ɛeslama-k. Sɛeddayeɣ les vacances dagi, aql-i wacul. Wwḍen-d akk ussan-agi, hein. Même, j'ai un ami, wid nsa, yewweḍ-d ussan-agi, dakini, Lḥusin. Dɣa balak ad t-tissineḍ, tama-nwen iqerreb-iken dinna, Ḥusin. Ḥusin. Wellah, a Dda Muḥ, acu ara k-iniɣ, nekkini ssineɣ ara xilla lɣaci. Wellah. Parce que mačči akka deg ssuq ad umsneɣ-ten. Mais parce que luleɣ-d di Lezzayer, i lɛaṣima, kkreɣ-d dinna, meqqreɣ dinna, alors tma tura, voilà, ttruḥuɣ-d si zik, mais sans plus, yeɛni, ssneɣ lɣaci, mais ula d nutni ssnen-iyi, mais llan wi xilla i ssineɣ ara s yismawen akka. Oui, oui. Ismawen. Acu, alḥemdulillah, y a pas de problème. Absolument. Ma d la JSK, nniɣ-ak-id ad ten-neǧǧ kan ad préparin iman-nsen. Nekni nettmenni ad nerbeḥ, ad nuɣal tura la JSK-nni n ṣṣeḥ. Il faut que nekni, ncallah, ad rebḥen. Ad ɣ-d-xedmen une belle saison, ya sidi. Au moins, surtout, surtout, tura ma kksen les trois points, Allah ibarek. Ma ɣ-ten-kkisen ara, il faut que les premiers matchs, il faut ad ten-nerbeḥ, wakken ad nxelleṣ ddin-nneɣ, et comme ça, on va décoller le championnat, yeɛni, moralement bien par rapport, yeɛni, ma yella ad nettawi les matchs nuls, xuṣṣen 2 points, wakken ad nexṣer, kif kif, alors est-ce qu'il vaut mieux démarrer avec un bon résultat. Oui. I wakken ad nxelleṣ ddin-nneɣ, et après ad nekcem le championnat directement, et puis voilà. Absolument. I winna dakini, Mustapha Maza, comme manager général de la JSK, d acu i twalaḍ deg-s? Wallah, ma ṭṭleɣ-ak-in mliḥ a Dda Muḥ, ẓriɣ ara. Yak, ma d-tawiḍ un commentaire cwiya ɣef Mustapha Maza, qui est annoncé comme manager. Wallah, ma sliɣ la question, ɛiwed-itt-id kan s leɛqel. Nniɣ-ak-in, il y a Mustapha Maza qui est annoncé comme manager général à la JSK. Qu'est-ce que tu en penses? Tura, acu ara k-iniɣ, Mustapha Maza, enfin, acu ara k-iniɣ fell-as, ur t-ssineɣ ara mliḥ, yeɛni, zemreɣ ara ad d-iniɣ lehdur akka, ad hedreɣ i wakken ad hedreɣ, ur t-ssineɣ ara mliḥ. Alors, lukan, enfin, acu ara k-iniɣ, lukan llan, yeɛni, llan widak, peut-être Maza-agi, peut-être yeɣra cwiya, yesɛa quelques diplômes, Maza-agi, peut-être yeɣra cwiya, yesɛa quelques diplômes, Maza-agi, peut-être Social, c'est vrai, qui nous réunit, c'est la JSK. Les matchs ɣef la JSK, zemreɣ ad k-id-hedreɣ techniquement belli. Et akka ɣef Maza, Enfin, ini-d no comment. Amek a Dda Muḥ? Ini-d no comment. Voilà, no comment. Xlaṣ. Koctagi, zemreɣ ad hedreɣ deg wabɛaḍ, sɛiɣ ara fell-as leḥwayeǧ, yeɛni. Mais a Naṣer, ur heddreɣ ara yakk ara Dda Muḥ fell-as. A Naṣer, je ne t'oblige pas, je ne t'oblige pas. Je te dis seulement, qu'est-ce que tu penses, voilà. Tu n'y penses rien, xlaṣ, on passe à autre chose. Voilà. D'accord. Pour l'instant, lukan, yeɛni, tura sya d asawen ad nwali acu ara d-yernu ɣer la JSK. Absolument. Ad d-yawi ijwar lɛali. Ncallah. Surtout d annect-agi akken kun yettqellil. Parce que ayen nniḍen, llan widak i yeskelfen. Mais tura, craf, ma lukan ad ɣ-d-yawi les joueurs lɛali, Voilà. Mačči akka d-isuq ad usnaɣ-ten. Mais parce que luleɣ-d di Lezzayer. Ɛla kulli ḥal, sidi, Rebbi netta i management yelha. Ouais. C'est vrai. Kin ur ayen la JSK. Alors, est-ce que tura, inchallah, ad ɣ-d-yernu lḥaǧa, ad ɣ-d-yawi. Enfin, ini-d no comment. Ini-d no comment. Tanemmirt a Naṣer, nessaweḍ. Voilà. Tanemmirt a Naṣer, nessaweḍ 2 heures. Tanemmirt, merci mi d-tsawleḍ a Naṣer. Tanemmirt. Tanemmirt, tanemmirt-nwen akk i wid i d-yekkan yid Rebbi, akkagi, srid syakini, di Tizi Wezzu, tadwilt iswi n JSK, tadwilt micro ouvert, neɣ aṣawan. Ad fakeɣ kan s lmessage, ur tettuɣ ara, ad greɣ tiɣri. C'est à titre personnel wakini, surfet-iyi, c'est le seul moyen i nesɛa bac ad nxebber lwi, lwi. Donc, ad ttxebbireɣ lwi belli tesɛiḍ un message di la messagerie-inek électronique, ad truḥeḍ, ad tettxeẓreḍ, il y a un message très important qui vous concerne, bac akkenni, ma tzemreḍ ad d-terreḍ i wid i k-d-iketben, ad d-terreḍ leǧwab, err lwelha-k ɣer wayakini. Tanemmirt-nwen imi d-tekkam yid-neɣ, tanemmirt i wid akk i d-yewwin les commentaires, neɣ i d-yekkan di le top chat dakini, a wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir lehna, ur ken-id-mlileɣ azekka ɣef 9 n yiḍ, ma yebɣa Rebbi, ar tufat. Les commentaires, neɣ i d-yekkan di le top chat dakini, a wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir lehna, ur ken-id-mlileɣ azekka.